Topa in ah i nuntaknate huh, nuntakna huh teng kopna lungdam ko kawmin ah Topa tungah lungdamna nei ding hi hang. Kei nangawn hong it hi. Ittak i hiam, ittak lo i hiam kingaihsun leng i hihna pen a tel pen eimah hi hang mate. Bangbang munah i om zongin ah a itna kiam tawntung, kiam ngei lo, a kibang tawntung Pasian hi a, nang le kei a ittak loh penpen nangawn zong hong it Pasian hi cih Topa min phatna tawh nei ding hi hang. Khai le i vekpi in ah dingto in ah i kipat nadingin ah Ngaibawi in ah ki-apna neihsak le maw. Ok, naupangte pau nawn lo ding maw, Pasian min phat ta ding maw. Dingto ni le vekpi in ah. Hunamna nei ni. Itna hehpihna tawh kote hong cing hong kem vana mangkung biak uh Topa Pasian aw, nangmah in zan tawntungte nong guahzawhpih khit ciangin tu-in nangmah Sabbath ni siangthote ah nangmah min phat ding le nangmah thu le late ngai ding kong pai laitakun Topa Pasian aw, ka lungsim ka pumpite hong siansuahsak inla, nangmah thu le late in ka pumpi ka khate hong la-in Topa nangmah in nangmah biakinn kong zuatnate aw mawkna suaksak lo a patpan a laizat tawp dong nong guahzawhpih ding le kon ka vaite aw tuni ciang nong ompih lungdam in ka neih lai hunte nangmah khut kong manawh sa hi, hehpih ngenin kong ki-ap Topa Pasian aw. Amen. Khai le hih lai i sak kawmin ah i kiphatsakna, i kihihsaknate khempeuh pai ding hang a, Topa mai-ah mihingte hoihna pen belpuan sia tawh kibang lel hi cih thu ngaihsun kawmin ah, kihhuai, ninbang, ithuai lo hi mah taleng Topa in kei hong it hi cih lungngai kawmin ah hih la tawh Topa hong itna phat ziahziah ni maw. Vantungah i Pa in a hong itna hong piak Lai Siangtho sungah hong genta. Lai Siangtho sungah thu a ngaih pha pen Jesu in kei hong itna mah hi pen. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Amah mangngilh in ka taisan hangin, hong it lailai hi ka mangthang hangin. Jesu in hong it ken ka phawk kik a, amah angsung ka delh kik vingveng ta. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. A phatna teng tawh a mai ka muhte, la khat bek sa thei ding hong kici leh, bang la ka sa zaw diam hi lo a dang. Jesu in kei hong it pian dang lua sa. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu in hong it a ken zong ka kha hehpih in tan ding hong kum hi. Hong it manin singlamteh tung si a, tua ahih ciang hong it takpi hi ta. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Halleluiah. Tuni-in Jesu in hong it manin a kipak teng kua teng guai khut lam dih ni ei. Lungdam lua hang mate. Topa in ittak lopi hong it teta mate. Inah ittak lopi hong it teta hi ta leh a phawk lo tampi tak zong om mate. Tang nihna ah bang ci hiam cih leh, amah mangngilh in ka taisan hangin, hong it lailai hi ka mangthang hangin. Maw, Jesu in hong it ken ka phawk kik a, ama angsung ka delh kik vingveng ta. Tukal sung ngaihsun pak dih ni ei guai. Tukal sung ngaihsun pak dih ni ei. Pasian i taisan bang hun hiam? Bangzah vei taisan i hiam? Pasian tungah bangzah vei citak lo i hiam? Hih thute ngaihsun kawmin a khatvei tang nihna le tang lina sakhawm kik lai ni maw? Lungsim sungah ngaihsun kawmin sakhawm ni maw guai? Amah mangngilhin ka taisan hangin, hong it lailai hi ka mangthang hangin, Jesu in hong it ken ka phawk kik a, ama angsung ka delh kik vingveng ta. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong, khatvei tawh maw, amah ka taisan, amah mangngilhin. Amah mangngilhin ka taisan hangin, hong it lailai hi ka mangthang hangin, Jesu in hong it ken ka phawk kik a, ama angsung ka delh kik vingveng ta. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu in hong it a ken zong ka it hi. Jesu in hong it a kei zong ka it hi. Ka kha hehpih in tan ding hong kum hi. Hong it manin singlamteh tung si a, tua ahih ciang hong it takpi hi ta. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it. Khatvei tawh Jesu hong it a ken zong ka it hi. Jesu in hong it a ken zong ka it hi. Ka kha hehpih in tan ding hong kum hi. Hong it manin singlamteh tung si a, tua ahih ciang hong it takpi hi ta. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it. Khatvei lungsim takpi tawh Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Topa hong itna a phawk tawntung ding Topa in hong phawksak ta hen. Khat veivei ciangin ah Pasian in thupha hong piak khawng peuh hong ngeina ding kisa hi. Ahi zong a ngeina hi peuhmah lo hi. Topa in hong hehpih manin ah hih bangin a nungta thei lai hi hang. Pasian i special itna i ngah man hi. Topa in hong telsak siamsak ta hen. A kikah i lasak ding bang hiam cih leh, a nai a gamla ah lo lai-ah ante min khin zo ta hi. Jesu in hong it bek cih tawh a man hi lo a, Jesu in hong itna i theih leh ama hong itna pen midangte kiang i theihsak ding kisam hi. Bang hang hiam cih leh Jesu in nang le kei bek hong it hi lo a, mi khempeuh a it hi. Halleluiah. Tua itna i theihsak ding pen nang le kei tungah mawhpuak om a, tuni-in ah a nai a gamla ah mi tampi tak Jesu itna phawk nai lo tampi tak om hi. Tuate tuni-in ah Pasian in ah ama itna a phawksak ding nang le kei hong zang nuam hi. Hih la i sak kawmin ah i mawhpuak phawk kim ding hang a, a nai a gamla ah an vui banga khamangthang dekdek a, a beimang dekdek a om khamangthangte veina tawh hih la sa khawm ding hi hang. A nai a gamla Zingsang phalvak tung ahi zong sun kim ciang ahi zongin. Hong kuansak lai-in nitak zong. Hong kuansak lai-in lo lai-ah an khawm dingin, amen. Lo lai an khawm dingin. Topa aw, kote hong thumna hong ngai-in, an nei Topa, an la ding mi hong kuansak in, an lak hun a khen mah in. Kuan meng un Topa sawltakte. Kuan meng un Topa an vuite kuai zo ta hi. An vuite kuai zo ta hi. An kaikhawm khin ni hong tungte. An kaikhawm khin ni lungdamin na ciah ding hi. Amen. Lungdamin na ciah ding hi. Topa aw, kote hong thumna hong ngai-in, an nei Topa, an la ding mi hong kuansak in, an lak hun a khen mah in. Tang khatna lung a pang maw guai. Tang khatna bang ciam cih leh, a nai a gamla lote ah ante min khin zo ta hi. Sim le Zo, mual lo zang lo ah an vuite min zo ta hi. Mun khempeuh ah Pasian itna a za nuam kha mangthang tampi tak om in ah, ahi zongin ah, an a la ding mi kisam hi maw. Tunin Topan nang le kei hong zang nuam hi. Ki-apna tak tawh khatvei hih sa lai pang ni maw guai. Topan an la ding kei nong zat nuam le hong zang in ci ki-ap leng Topan hong zang ding hi maw. A nai a gamla lote ah. A nai a gamla lote ah, koite kuai zo ta hi. Sim le Zo, mual lo zang lo ah, an vuite min zo. Tang thumna maw, kuan meng un Topa sawltakte. Kuan meng un Topa sawltakte, an vuite kuai zo ta hi. An kaikhawm khin ding hong tungte lungdam in. Lungsim takpi tawh Topa aw, kote hong thum nang za in. Topa aw, kote hong thumna hong za in, an nei Topa, an la ding mi hong kuansak in la, lak hun a kheng mah in. Halleluiah. Pasian nasepna teng eite mawhpuak i cih hangin ah ei kian kizo zo lo hi. Topa aw, an la ding hong sawl in ci-a Topa huhna i nget kei leh kisem zo lo ding hi mate. I lasak kik ding in ah tangsak in ci hi in ah, tua i lasakna tawh kizom mah bangin ah i paina khempeuh koici bangin ah an late hi thei ding i hiam? I omna khempeuh ah khuavak tangsak ding hi hang. Amen. Thalawp takin ah ei le ei kiphawksak kik ding hi hang. I omna khempeuh ah khuavak tangsak ding mate, Pasian itna a langsak dingte hi hang cih kiphawksakna kawmin ah hih la sakhawm ziahziah ni. Nalak tuipi hual tung pan kiko aw in, khuavak hong phuak un ci. Khuamial sungah, khuamial sungah a cimawh mi tampi in khuavak hong phuak un ci. Tangsak ni, tangsak ni, nuamna thupha khuavak tangsak ni, mun khempeuh ah tangsak ni, nuamna thupha khuavak tangsak ni, tawlnga loin. Tang nihna pasal teng bek maw? Pasal kicing teng khempeuh maw? Khuavak hong phuak un ci. Singlamteh vai-ah i piakna koihsuk in, i khuavak va puak ni. Vekpi-in sakhawm ni le. Tangsak ni, nuamna thupha khuavak tangsak ni, mun khempeuh ah tangsak ni, nuamna thupha khuavak tangsak ni, tawlnga loin. Numeite maw? Zang nop lua. Khazih lungsim bang kimuh kawikawi nading. Amen. Sakhawm ni le guai, tangsak ni. Tangsak ni, nuamna thupha khuavak tangsak ni, mun khempeuh ah tangsak ni, nuamna thupha khuavak tangsak ni, tawlnga loin. Tang khat om lai le kilawm mate. Ina. Ok, tang lina en pak ni maw. Om nawn lo, om ka sa le mate. Ina, Jesu hong hehpihna min ngah kim nading khuavak tangsak ni guai. Khatvei thangah deuh in i sa lai dia. Mate, hi nengneng tangsak ni ci i music mang thangah huai kei ei, om nitnet pian lai mate. I tangsak ding lawp takin ah i tangsak nading langsak ni maw khatvei. Jesu hong hehpihna min ngah kim nading vekpi in ah maw. Thumpi zong. Bik ci zia le lawm. Vekpi in ah maw, Jesu hong hehpihna. Jesu hong hehpihna min ngah kim nading khuavak hong puak un ci. Khazih lungsim bang kimuh kawikawi nading tangsak ni, tangsak ni, tangsak ni. Nuamna thupha khuavak tangsak ni, mun khempeuh ah tangsak ni. Nuamna thupha khuavak tangsak ni, tawlnga loin. Miallak tuipi, miallak tuipi hual tung pan kiko aw in khuavak hong puak un ci. Khuamial sungah a cimawh mi tampi in khuavak hong puak un ci. Tangsak ni, nuamna thupha khuavak tangsak ni, mun khempeuh ah tangsak ni, nuamna thupha khuavak tangsak ni, tawlnga lo in. Halleluiah. I lasak mah bangin i omna mun tekah tangsak dingin Topan vangliatna hong pia ngiat ta hen. Thahatna hong pia ngiat ta hen. Lunggulhna hong pia ngiat ta hen. Vekpi in ah tu-in ah i theme song sa lai ni maw guai. Kua bek ngeingai dia? Tu thei ta maw i tun nop leh na lele. Manpha Sabbath sikul manpha, thusinna hun siangtho. Lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin ding. Mipi teng bek maw, hong pai uh chorus. Zak nop si. Tang ni nai teng bek maw. A ngaih deuh in, a ngaih deuh in. Vekpi na maw. Hong pai un Sabbath sa thu manpha sinna sa, lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin ding. Hi group maw, tang thumna. Ama kiangah pai ni. Jesu lungsim bang neih nading sinna hun manpha hi. Vekpi na maw. Hong pai un. Tuni Pasian min phatna hong kihel mimal kim ciat i biak Pasian in a vekpi thupha hong pia ngiat ta hen. Happy Sabbath. Lungdam mahmah hang. Tuni Sabbath ni siangthote eite in ah cidam tak le lungnuam takin ah khatvei dawn kik thei dingin hun hoih pha hong pia masa in ah Topa tungah lungdam mahmah hang. Tuni i lungngaih khop ding Lai Siangtho simna hong nei ning. Sawltak a lian 18 a neu 9 pan 10. Sawltak a lian 18 a neu 9 pan 10. Zan khat a mangmuhna sungah Topa in Paul hopih a, lau kei in, pau loin om kei inla gen in. Bang hang hiam cih leh hong ompih ka hih manin kuamah in nang hong do lo ding a, bangmah hong ci lo ding uh hi. Hih khua-ah mi tampi ka nei hi, a ci hi. Khatvei hong sim kik ning. Sawltak a lian 18 a neu 9 pan 10. Zan khat a mangmuhna sungah Topa in Paul hopih a, lau kei in, pau loin om kei inla gen in. Bang hang hiam cih leh Hong ompih ka hih manin kuamah in nang hong do lo ding a, bangmah hong ci lo ding uh hi. Hih khua-ah mi tampi ka nei hi, a ci hi. I simkhiat Lai Siangtho tungtawn ah i biak Pasian in ah eite tan ciat ding thupha hong pia kim ciat ta hen. Tu-in ah a banin ah gamdang a om i sanggamte tangthu hong genna hong neisak dingin ah Pa C. Al Tuangpi. A zomin ah sumpi donna hong neisak dingin ah Lia Bawboi le Lia Theih Kim, Pa C. Al Tuangpi in ah sumpi apna hong neisak suak pah ding hi. Tua kal sungin ah sumpi don kal sungah in ah Pasian min phatna hong neisak dingin ah deacon teng, tua teng a banin a sam hi ni. Lungdam. Happy Sabbath. Cidam ludam takin ah Sabbath ni teng dawnsak bek tham lo in ah ei teng nuam taka hong tukhawmsak Topa min phat masa hang. Tukal i gamdang tangthu zak ding thului in ahih leh siapinu le nu le pate cih thului in ah a gam ahih leh pen Romania gam hi in ah, a naupang kum 8 gual i thu le a nu le pa siate tawh kizopna thu hi. Romania gamah Masie khuapi a kicihna mun khatah Seventh Day Adventist sangpi ah a siamah nu zum a tun ciangin a nu in ah a lungsim hong khentat ta hi. Na sang panin ka tapa a lakhia dingin a hong pai hing, hong ci pah hi. Ka pasal tawh a kikhen ding ka hi a, tu-in khuapi dang khatah a kituahkhia khinta ka hi hi. Ka inn panun ah hih sanginn tawh nisimin ka kizop nadingun gamla lua hi. Tua ahih manin ah ken ka ta lakhia ding hing, hong ci giap ta hi. Kum 8 a pha pan Antonio pen a nu in ah kumpi sangah a kituahsak nopna thu a siapinu Camelia in a zak ciangin ah a lungsim hong lauthawng mahmah hi. Dotna khat a nu kiangah a siapinu in hong dong hi. Na pasal kei tawh kimu dingin nong sawl thei ding hiam? Ci-in ah a siapinu in hong nget tak ciangin a nu in zong hong thukim ahih manin ah inn hong ciah pah vingvengin a pasal pen a siapinu tawh kimu dingin hong sawl hi. A siapinu in ah nupa kikhenna pen supna lianpi ahi maw? Antonio zong pen nu le pa kim nawn lo ding a, a sang zong zom zo lo lai ding hi, ci-in hong thuhilh ta hi. A nu in a nupa kal uh nuamsa het loin kikhen ding bekbek kun den hi. A pa in ahih leh kitensuak ding a utzawkna pulak zel hi. Siapinu in tua nupate pongmanin a kikhop ngei loh lam uh thei ahih manin Lai Siangtho sung tungtawnin ah thuhilh hong kipan hi. Aman bangci gen hiam cih leh Eden huan pek panin ah Pasian in kitenna thupha a piaksa ahihna le kikhenna a deih lohna thute kuppih hi. Jesu kammalte amah in Mate lian 19 a neu 6 ah a gen ahi. Tua ahih manin Pasian in a gawmsa mite mihingte in khen kei ta hen cihna thute a kipan Lai Siangtho sunga thute pawlkhat tua nupate tawh hong kikum khawm uh hi. Nupa kikhenna pen Pasian geelna hi het lo hi. Satan geelna bek hi a, bang hang hiam cih leh amah in innkuan sung susia nuam den hi. Nupa kikhente in kim le paamte daina, kim le paamte gensiatna, simmawhna, mindainate, haksatna tuamtuamte thuak thei uh hi ci-in ah Satan in tua thei ahih manin nupa kikhen ding pen hong thapia hi ci-in siapinu in ah tua nupate tungah hong thuhilh hi. Nupate in zong limtakin siapinu thugen pen hong ngai khikhe uh a, ngaihsutna khat nei ing ci-in siapinu in a thugen zom suak lai hi. Thu na kinialnial uh sangin khat le khat na utna uh, na ukna uh, na deihdan uh kikum khawm zel zaw un. Na zi omzia koi bang dante deih cih khawng e, aman bang siamna nei cih khawng zong ngaihsun khawm zel buang di ve vua. Na pasal in bang siamna khawng nei hiam? Ahih kei leh aman bang lunggulh hiam cih khawng ngaihsutsak zel ding. Ama omzia koi bang dante pakta a, koi bang dan in ah om leh koi bang dan in a zi in bawl leh ut hiam cihte zong ngaihsutsak zel inla, ngaihsutsak zel in ci-in ah a nupa tuak un ah siapinu in thu hong hilh hi. Sang panin Antonio lakkhiat ding tawh kisai-in tawmvei sung ngak lai phot ding a nu hong thukim hi. Ahi hangin tua zawh a sawt loin ah a pa tawh kitawng zel uh ahih manin siapinu Camilla zum sungah va pau lualua kha zel hi. A tawpna ah kikhen ding le Antonio sang tawpsak ding thu khentat taktak ta hi. Ka pasal in lah nasep nei mel lo a, sum bangmah nei lo, innkuan zong hong vak zo lo hi. A innkuanpihte hong thudon kei ci-in ah, a nu in ah hong zom daudau kei in ah, siapinu in a nu lungsim puak zia ding telsiampih mahmah napi-in a thuak keikai zawh ding hanthawn veve hi. Romania gamah nasep muh mengmeng ding haksa mahmah hi. Siapinu Camilla deihna pen a nu in thei giugiau hi. A nupa un a kikhen loh ding uh ahi hi. Tua zawh khatvei a kitot kik leuleu uh ciangin a pa in siapinu phone hong call ta hi. A zi in sum lah nei lo, innkuan sung lah awlmawh lo, hong cici lai hi, ci-in ah siapinu tungah hong khia hi. Tua ciangin siapinu in zong nasep hoih a zon nadingin hanthawn hi. Na innkuan sung na veina lah nang a dingin nasep khat limlim na neih loh phamawh hi, ci-in ah siapinu in a pa hong hanthawn hi. Tua bang khawng ka zi in hong cihcih manin nasep zong ken tua hangin a nasep zong zawzen ding maw, ci-in ah a pa zong kipasalsak gemgam kei sam. Himah leh siapinu in tua bangin na zon loin na tapa kisapna na zi in thei hi ven. Nasep khat peuh zong na mat limlim phamawh in ci. Na vak ding na tapa om, na zi om. Tua pen nang tavuan hi. Pasal na hih manin na tavuan thei in, ci-in ah siapinu in hong hankawm hi. Tua bang hi toto lai hi. A kitot simun a nu pen siapinu zum va tung den a, a pa in phone tawh hohpih den hi. A kitotna uh pen sum vai hi den in ah, a pa i nasep neih lohna hangin ah a tamzaw kitotna vai uh hong piangsuak hi. A nu pen a thuak keikai nading le a pa in ah nasep a neih nading hanthawn tawntung a, a kitot loh sungun a nupa un siapinu sawlna mang bilbel uh a, a kiho dan uh hong lem zaw deuhdeuh hi. Tua zaw sawt lo in ah a pa in ah piantit gam ah nasep khat hong mu thei hi. Tua lai-ah va omin inn lamah sum khak zelzel zo ta hi. A nu zong lungkim mahmah a, ahi zongin a pasal hong phawk mahmah hi. Hun khat lai-ah a khennop mipa pen tu-in a it pen le a ngaih penpen hong suak ta hi. Kum 2 khit Antonio kum 10 hong phak ciangin ah a nu in sang panin lakhia-in a innkuan un ah piantit ah tengkhawm uh hi. Piantit ah a om sungun a siapinu Camilla tawh thu kiza den uh a, a tapa un zong siapinu phawk mahmah hi in ah a nute phone call sakin a ho pahpah hi. A innkuan in piantit ah pawlpi khat va mu uh a, tua lai-ah kikhawm zel cih thu a siapinu in hong za hi. Amah zong nuam mahmah hi. Tu-in amaute ki-itna khangto mahmah a, amau bek hi lo in ah Pasian tawh zong kinai uh hi. Kumpi sangah a tapa uh tan 6 hong kah dingin ah a innkuante amau gam ahi Romania ah hong ciah kik uh hi. Adventist sangah kah kik nuam mah hitaleh Adventist sangah pen tan 4 ciang bek kihong zo pan ahih manin ah hong lem lo suak in ah a siapinu in ah a innkuante tawh lawm hoihin hong paisuak uh a, khuapi sungah a pa muhkhak simin nuihmai kawmsa in a pa in hopih den a, lungdam lua ei siamah, nang hangin ah ka innkuan a tan lo hi ing, ci zelzel hi. Tu kuata i sumpi khenkhat tawh Romania gama Marseille khuapi a i pawlpi sang tan 4 sang kihuh ding a, sang naupang a tamzaw a kikah zawh nadingin kibehlap ding hi. Phaltakin ah nong piak sumpite hangin ah lungdam mahmah hi. Tuni i gamdang tangthu zak ding tua teng hi inteh. Lungdam. Sorry, biang mei guai tu, tua hong kitangko lian ciang ken nan phawk pan e maw, mangngilh cip in ah. komau khialhna hi. Ina deacon teng hong pai vua leh, Pa CK, Sia Lian Tawng, na nau na pia pak inla, ina na kem hi phial zong maw. Tutak ciang kawmlai Sia Mang Pu. Topa tawh tonkhawm leng nuam e cih pen sa nung ei maw. Tawmkhat ngiam, ngiam, tawmkhat ngiam. Topa Pasian, nangma ompihna tawh tuni-in na Sabbath ni-in ah zingsang hunin kong kidon uh sumpite nangma kiangah kong paipih uh hi. Topa, nangmah in hih sumpite a kizat a kizeknate ah man nei sum hong suaksak inla, a kikepnate ah Topa aw, nangmah in ompih inla, a kem a donte khempeuh zong thupha ngah nang hisak in. A khia mimal kim in ah hamphatna khat teitei ka ngahna uh leh hih sumpite nangma khutkuak muanhuai sungah Jesu min suan kong ngap uh hi, kong biakpa aw. Gamdang a om i sanggamte tangthu gen nang neisak hi ta leh, sumpi don nang neisak, ap nang neisakte hi ta leh, Pasian min phat nang neisakte tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah Pa Sial Tuangpi hun tomno khat a pia hi ni. Le, thu lamdang bel kei maw, nunga lesson kam ngah citeng letsong piakna nei vat dih manin ah, Siamah Cing Lekin hehpihna tawh hong huh pak leh. Letsong hong piak sawnsak dingin ah Pa Mung cial pak ni maw, Pa Mung in piak sawnsak hen la. Sia siamahte in ah Sabbath School sang naupangte a ding teng hong sansak ziau in, amau khan sung hong hawmsak zel hen la, en inn sunga khangham a ci teng hi tak panin ah piakna nei pak leng. Leng sam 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 pak ne, Pa Mung nang hi lam dinsak zaw ve haw. A masa pen in ah John pa le John nu in ah hong sansak hen la, amau sam pah ni, John pa, John nu. Ei, a ngah lo pawl khutbetna tawh maw, a ngaih thei thei a tawp dong hanciam dih o goi. A zom ah John nu. John nu khit ciangin ah Siamah Lun Bawi. Siamah Lun Bawi khit ciang Sia Thu Mung. Siamah Cing Bawi. Siamah Cing Bawi khit ciang Nu Zam Nu. Tai dangdang pak o, Nu Zam Nu. Nu Zam Nu, Nu Siam Nu, Sia Lian Tawng zi pen maw. Nu Zam Nu om lo ia. Hong ding kei. Na beng lai vo, kiza dekdek tai. Ngaihsak lai, ngaihsak lai. Nu Siam Nu, tua ciang Nu Maman in ah khualpite unau a ding hong lak kholhsak le mata. Manlang pen din ci ziau mai ni. Nu Maman khit ciangin ah Siamah Vungpi. Nu Ngaih Cing. Hong leng suasua pak hen o le mah zong. Hi na ei Zolai ci veve lak pan Sianpu le Ngainu pen amau i a sangnaupang khan sung vong kipia ding maw. Tua hi na man sunga kidawk teng kong et uh hin ka mangngilh khak uh leh, a pa kha citciat ten hong theisak kik vo maw. Tua teng hin cin Pa Mung na khawl lai uh man nai lo. Ya, a siamah teng uh sam lai pak ni maw. Tuna siamah Seni class teng, siamah Seni nang laksak hen la. Siamah Seni te class hi na, tua khit ciangin ah siamah Cing Bawi ama i khan a ding maw. Siamah Cing Bawi khit ciang siamah San Nem. Siamah San Nem khit ciang siamah Zo Ngek le Sia Muang Tawng class a om zawzaw in ah a manlang thei thei nang leng vat vo goi. Sia Muang Tawng le Siamah Zo Ngek ah. Sia Muang Tawng, Sia Muang Tawng peuh lo. Siamah Zo Ngek te amau hong ding leu zong minute khat khat kai thei din pai mai ang zaw leu cin lem maw. Cin inah nakpi takin lungdam hang inah i Pasian kammal a mai-ang pulak a hanciam taka lesson kam ngang cih mimal kim Topa inah mailam a na nuntakna uh ama gam a din zang semsem henla hong letsong teng khempeuh hong pia i pawlpi tungah zong nakpi takin lungdam hang. Tua bek tham lo inah hong leisak sawnsawn ahi Siamah Cing Lek le lawmte tung zong lungdam ko semsem hang ei. Amau hong kihel teng khempeuh tungah lungdam mahmah cih ken tua teng hong gen hi ning. I hunte a banah pai ni inah, khangkhiatna tawh a zom hi ni. Naupangte makaihsak ding inah amau sia siamahte na makaih henla ei khangham teng hi leh Sia Thu Mun makaih ding hi. Khangkhiatna tawh a zom hi ni. Khawm thei uh dia nunglam a ding pawl, Topa kammal lesson kikum nuam ta hangin, hehpihna tawh i lesson bute na lem unla, a ngah nai loten zong Sabbath School Department te kiang na ngen leucin maw? A ngah nai lo kiukiaute, i omna le lesson ngah nai lo kiau khut nong lam uh dia hua sia hangin ngah kha nai kei deuh ei, a dangte hua nunglam a zong om ei maw? Lesson deih laite na hua Sabbath School Department ten hawm in cin maw? Hai le. A nunglam a ding pawl zong pai ve ua le guai, Topa kammal kikum khawm ding ni. Biakinn i tun veve. I Topa thu kikum khawm le ngut hang ei. Le hunamna khat, kiamna khat nei masa ni maw? A gingkhia in ken hong nei ning inah Topa kammal kikum dih maninah Kha Siangtho makaihna ngah nang maw? Kiamna nei ni. Topa lungdam ung. Na biakbuk ah Sabbath hun nuam nong zatsak na min siangtho hong phat ung. Tunah nangmah kammal lesson thuthukte kikum ding ka hih man Kha Siangtho in ka lungtang sung uh hong guansak in hong hilh in, nangmah mah hong kipulak in, nangmah sungah zung thuk khakna, nangmah kong it semsemna uh, kote ka ki-it semsemna uh, nangmah kammal thusin nang hisak in, dawhgil zet bawlsiatna khempeuh nong hepkhiatsak a thupha nong pian hong makaih nang, Jesu min tawh na khut siangtho kiap ing thu ngen Pa Pasian. Hai le guai. Lesson ngah tengin hong lam mawngmawng sin uh le hehpihna tawh. Lesson a laisai. Oi, tampian bek ta kei. Nung lamah Pastor Thawng Mung hong pai lai-a pawlkhat in ah biakinn khawng a giah khawng om thei ven maw. En, inn ah giah in a pawh mangngilh khawng om hiam? Lesson i kum ni. Tu quarter pen Korin laikhak khatna le nihna, Korin laikhak khatna le nihna kisin ding ahih manin ah thupi mahmah hi cih gen nuam hang ei. A diakin ah hih Paul laikhakte in ah mite in ah hoih takah ki-ap lo a sim ciangin ah telkhialin a upna pialsak zong pawlkhat om ahih manin ah tua thumante, thuthukte tu quarter sung, kha thum sung kikum ding, sin ding manin ah hampha mahmah hi hang cih tua pulak nuam hang. Hai le, i lesson-te a paisuk pah hi ni in ah i kam ngah simkhawm ni aw, hehpihna tawh. Korin lai, sorry. Sawltak a lian 18 a neu 9 le 10 maw? Sawltak a lian 18 a neu 9 le 10. Simkhawm ziaizuai ni aw le, khat, nih, thum, zan khat. Zan khat, a mangmuhna sungah Topa in Paul hopih a, lau kei in, pau loin om kei inla gen in, bang hang hiam cih leh hong ompih ka hih manin kuamah in nang hong do lo ding a, bangmah hong cih lo ding uh hi. Hih khua ah mi tampi ka nei hi, a ci hi. Sawltak a lian 18 a neu 9 le 10. Ai le, lungdam hang ei, den ciang ah hong kuppih unla maw? Volunteer khat hong kipia unla maih hawm ding maw? Hai le, tu quarter i lesson en suk pah ni. In i kam ngah a i et teh, zan khat Paul a mangmuhna sungah Topa in hopih in ah lau kei inla, pau loin om kei in, gen ngam in, gen suk lel in. Bang hang hiam cih leh nangmah hong ompih ka hih manin ah kuamah in nang bangbang cih zo lo ding a, hih khua sungah ka mi tampi tak om ahih manin ah pai in gen in cih hi a. Bang hangin ah Pasian in tua ci hiam cih tua teng a kisinsuk, a kikumsuk ding hi hang a, hih thubulphuh i tun ciangin ah lesson pen a tawpna ding hi ta ding hi maw? Hai le, thupatna tawmcik khat gen le hangin ah, bang om hiam cih leh hih takah thupatna ah lesson siapite in kua thu hong pulak hiam cih leh, William Carey a kici mipa khat om in ah, aman a nuntak nadingin ah khedap khui nasep sem a, ahi hangin ah ama nasep taktak ahih leh hotkhiatna nasep hi, lungdamna thu tangkona nasep hi. Tua mah bangin ah Paul zong a nasep pen puanbuk khui, puanbuk bawl hi a, ahi zong a nasep taktak zaw pen in ah Pasian kiangah, Khazih kiangah mite tun paipihna hi zaw hi. A tomin gen leng gospel thupuak hi zaw hi cih maw? In, hih tengah kidong masa dih ni ei. Tu quarter i sin ding pen Korin laikhak masa le a nihna hi a. Bang hang lai kikhak ahia le? Lai i khak ngeina, khak ngei mah hang mate. Bang hang lai khak ahia le a hang pen? Pa Zam Mung nang gen sin, bang hang lai khak ahia le? Sen Muan pa. Phone om lo. Phone om lo hang bang lai khak kul zenzen. Theisak nuam ahih ciangin lai khak ahi ve mate. Ahi dia. Ok, a dang e le, bang hang lai khak i hia le? A tomin gen leng, gen nop nei lel lo e mate. I gen nop a vai cia lai khak. Tua i gen nop pen i gei-ah om lo. Ai na. Mimal a i nai lian om lo tak cia lai paisak ei pai tanga maw? Ei pai thei lo i cianga i gen nop pen ei tanga lai paisak. Tua dan mah in ah Paul in ah amaute tawh omkhawm lo ahih manin ah a gen nop thupi mahmahte pen lai khak hi cih thu maw? Tua leh hih cih lesson simten thei pah ni in ah Paul in ah tua a laikhak sungah a genpi pen bang hi cia le? Bang genpi pen cia le? Bang e? Lungdamna thu a ci khat om. Man Pianpian. Paul in ah lesson simten tel ziau ding a, tua laikhak a genpi pen a thubulpi in bang thu cia le khat in dawng lai sin uh. Korin masa lian 2 a neu 2 ah tomin gen leng singlamteh thu hi ziau maw, ama genpi pen singlamteh thu hi ziau. Tua mana note tawh kong omkhawm sungin ah singlamteh thu sim lo thu dang mahmah gen din ka ngaihsun kei hi ci ziau Paul in maw, singlamteh thu lim gen pen maw. In tanglai in ah ama hun lai in ah pawlpi masate i et tak ciangin ah buaina tampi tak nei uh hi. In tu hun teh bang kingaihsun hiam cileh tapidaw i suah ciang maw, tapidaw i suah ciang i pianthak ciangin ah kicidam pah ding, kihau pah ding, kidopai pah dingin ah kingaihsun hi. Tua manin ah thugensia tampi takte in ah hauh nading, nopsak nading bekbek kigen zaw hi maw. Ahi hang la ei tua ci pah khol lo. Tua ahih manin ah tapidaw i suahte a kicidam pah ding, kihau pah ding, kidopai pah kei ding na hi lo in ah buaina na tam lua veve hi. Tua mah bangin ah Paul hun lai in ah Korin khua zong buaina tampi tak na om ahih manin ah tua buaina huhau, tua buaina thu teng a zak tak ciangah Paul in ah amah la pai thei lo. Tua ahih manin ah hih laikhakte at hi cih maw. A diakin ah tua a buaina teng uh pen Paul in ah singlamteh thu tawh vengsak ziau ve maw. Amau buaina hon khat nei in tua pen aman singlamteh thu tawh vengsak. Tua thu hi. Hai le Sunday ni sinna en suk le hang Paul Pasian sapsa Jesu sawltak ci maw. Paul pen Pasian i sap Jesu sawltak hi ci. In a toma gen le hang pen Paul pen mihing teel hi lo in ah Pasian teel ngiat hi ci maw. Mihingte teel hi peuhmah Pasian ngiat hi, a teel a sap cih pen amah le amah kitel mahmah maw. Paul amah le amah kitel mahmah. Tua manin ah Pasian teel ahi lam a kitel manin zong a nuntak sungin Pasian minthangsak mahmah pah maw. Tua pen a thupi hi. Ina hih Sunday ni sinna i lesson hilh nop pen bang hiam cileh Paul pen Pasian in ah sawltak dingah teel hi. Tua manin ah a nuntak sungin ah Pasian minthangsak mahmah a pawlpi tampi phut hi. Nang ei leh Pasian in bang din hong sam hiam ci ahi ve. Ei e leh mate, kei e leh Pasian bang ding hong sam, nang e leh Pasian bang ding hong sam hiam? Tua pen i theih kei a leh dahhuai mahmah ding hi. Tua Sunday ni sinna lesson siate hong hilh nop, hong theihsak nop tua hi maw. Pasian in nang bang ding hong sam hiam? Tua i theih nak leh Paul mah bangin ah Pasian minthangsak ding hi a i nuntakna maw. Tua pen en i lungngai lo ciangah kei Pasian bang ding hong sam hiam ci ngaihsun sia lo i ci mawk omte bangci buaina tam semsem, Pasian minthang lo semsem. Hai le, khat kidong leuleu ni le. Paul in ah Pasian in hong sap ngiat hing cih pen kitel mahmah. En zong thei ci ni. Pasian in koici sap ahi a le a sap dan. Tawmkhat nong huh uh diam? Paul Pasian a sap dan. Hong huh ve uh a guai. Paul Pasian bangci sap ahi, Sia Lian Tawng nang gen pah aw le. Khuavak tawh hi lo dia. Khuavak tawh kap tuk hi tua ciang sam hi lo dia. Khuavak tawh kap. A dang ei le gen nuam i omna Pasian a sap dan. Paul in amah Jesu nial hi laitakin ah Jesu in na na sam kik. Koici sap i va kong dot pen. Sawltak a lian 15 a neu 5 pan simsuk le hangin ah hoih taka Paul in gen maw. Sawltak a lian 15 neu 5 panin ah 17 ciang hin sim leng hun sawt deihte sim dan in ah Jesu pen ci sihna pan a thawh khitte nungzuite tungah kilang a, tomin gen ni maw. Tua khit ciangin ah mi 500te tungah kilang a, a tawpna penpen ah suak ngeina bangah suak lo, mi gina lo penpen kei tungah hong kilang hi, ci ahi ve, Paul in maw. Suak ngeina bangah suak zong ahi lo, a mi gina lo, a cingtak lo penpen kei tungah hong kilang hi, ci in ah. A masa in ah sihna pan a thawh khit teh Paul kiangah Jesu kilang. Maw, Paul in maw, ama ci hi in ah, Sawltak lian 15 neu 5, tua kilang. Hopih. Mate kilang ahih teh, den a i gen dan a, gen bel nei limlim ding ahi ve maw. Tua khit teh, Lai Siangtho sungah om pen den a Sia Lian Tawng gen mate, tapidawte bawlsia ding a hong pai in ah kumpite phalna kician taka mate, lai nei a hong pai, kuaman nawngkaisak thei lo ding a, nawngkaisak lo hiah kumpite phalna lai mate. Permit kician mahmah tawh hong pai. Tua kim lai pen lampi ah khuavak in ah kaptuk in ah, Saul bang hang bawlsia na hiam, nang kua na hia? Nong bawlsiat keimah Jesu hing. Pasian Paul a sapna ci ni maw. A masa pen sihna pan a thawh khit teh amah kiang kilang hi. Bang thu teng kigen uh hiam, aman zong tua pulak lian lo maw. In Paul pen den a i gen mah bang Pasian i sap ngiat ahih hangin amah pen tua Pasian i sap telna pen kiphatsakpih lo. Mate, kiphatsakpih lo. Ei pen khat veivei kiphatsakpih thei e maw. Kei uliante i hong teel hi, mate, uliante i hong koih hi, hih ka panmun pen ci-in ah kiphatsakpih thei e maw. Ahi na, ahih hang Paul in tua kiphatsakpih het lo in ah, Pasian teel lam kitel mahmah ahih manin ah, a sepna khempeuh ah lawp taka sem, haksatna om ta leh tua in do zosak, lauhuaina om ta leh tua in nawk zosak in ah, Pasian sap lam kitel ahih manin ah, bangbang a tuak zongin ah, tua in ah thahatna guan in ah, gualzo bek thahat Pasian minthang hi. Tua ahih teh hih Paul Pasian in sap cih tungtawn in ah, nang Pasian in bang ding a hong sam hiam? Kei Pasian bang ding hong sam hiam? Tuni-in biakinn pai ciang ding a hong sam hiam? Mate, tua i ngaihsut phat a leh maw, thakin ngaihsut a leh pawlpi pen nidang sang cidam zaw ding, khangto zaw ding. Pasian in nang bang ding hong sam hiam? Sawltak hi kimkhol kei ni mate. Ahih hangin ah pawlpi ah i panmun pen Pasian sap hi lo ding hiam? Tua i tel a leh Pasian minthang ding hi cih thu hi. Gen beh nop a omna, Sunday nisinna tawh kisai. Kuppih ding i genkhak loh om lian lai lo maw? Monday ni en suk ni maw le? Monday ni thulu ah pen Athens panin ah Korin ah, Athens khua panin ah Korin khua cih thu hi-in ah, Paul pen a taktakin ah Athens khua pai sawm lo hi ci ve. A gelna pa khol lian lo dan ahi ve. Himah taleh Berea khua Pasian thu genin ah lungdamna thu tangko in a om takteh mite in nak langpan lua. Maw, Judah makaite in nak langpan lua. A nuntakna nangawn lauhuai tak ciang a lawmte in ah tom gen lehang, a lawmte pawlkhat, thu-umte pawlkhat in ah amah pen Athens khua puaksim, mate, lawmte i huhna tawh sawm lo pipi in ah Berea khua a nuntakna lauhuai manin ah Athens khua va tung kha vat dan ahi ve. In, tua ah Athens ah tawlkhat om khit ciangin ah, a khualzin nih veina tak ciangin ah Korin khua hong tung in ah, tua takah lungdamna thu hong tangko a, bangtan om cia le? Korin khua kum bangzah om e? Kum khat le lang kha bangzah? Kua khuang man lang? Kha 10 le kha 8 maw? Kum khat le lang sung om hi maw? In, tua takah Korin khua hong tun taktak ciangin ah bang hong, a nasep pen muibun zaw hi, a hangin ah Timothy le Silas hong tung, tuate gelin hong huh ahih ciangin nidang a bel amah kia hi-in ah a puanbuk khui nopna tawh, mate, amah le amah self support hi mawk ahih ciang maw, amah le amah sayeih tawh pai ahih ciangah bulpite in sum pia lo ahih ciangah tua tawh hong hi in a hang tun Korin khua hong tun tak ciangin ah Timothy le Silas in ah huh ahih manin ah a nasepna a hun bit in ah hun neih khempeuh lungdamna thuhilhna in zang thei zaw ta hi. In tua takah den a i gen mah bangin ah aman ah singlamteh thu vive, singlamteh thu vive gen. Tua leh Paul in ah Korin khua hong tung ci ni, ahih kei leh a tunna peuhpeuh ah a nasepna, a nasep bangci pat ahi a leh i theihna, Paul in bangci koi panpan bangci pat ahi a leh na a sep ciangin ah biakinn pan bangci hih, biakinn ah tupong maw, ahih kei leh mi thugen ngaingai maw? Hehpihna tawh media te in ah Sawltak lian 17 neu 1 le 2 nong dawksak thei uh diam? Hona ngen ning aw. Hehpihna tawh le mah le Sawltak lian 17 neu 1 le 2 na koih, hong bang khat sak un la. In hih Paul a nasepna zong i etteh ding in ah lesson siapite in hong hilh hi a, a nasep pen ci, den a Siamah Lun Bawi gen mah bangin ah Sabbath ni in ah biakinn panpan hi ci se maw? Sabbath ni in ah biakinn panpan. Tua pen a ngeina hi ngiat hi ci maw? Kei ve, Sawltak lian 17 a neu 1 le 2 ah. Media te lem nai lo bang maw? Sabbath ni in ah hih tengah mate, na na en kawm un la maw? A neu 2 nang dawksak lai ve le hehpihna tawh. Ok, hih tengah tua ciangin Paul in a ngeina bangin a kikhopna in ah lut a, amaute tawh nipi thum sung Lai Siangtho kikum in a om hi ci in ah. Tua Lai Siangtho a cihte mate, tua amah hun lai-in Torah ci-in maw, tuate thukham laibute pen a banban a biakinn panin ah simpih, simpih in ah tua pan kipan hi, Sabbath ni in ah biakinn pan kipan ngiat hi cih thu hi. Tu ma deuh a i a, kei lianpi ahi a, ka nasep pen a kipatna pen biakinn pan hi, a cih dan khat a pen. I kipatna pen biakinn pan ahih ding thupi mahmah maw. Tua hi leh pen muibun zaw hi, Pasian minthang zaw a zong kilawhcing zaw hi cih thu khat gen beh nuam hang ei. Hai leh, no nong kumpih nop uh om na le guai. Sunday, Monday sinna ciangah. Om nai lo maw? Paul pen Pasian sap, Jesu sawltak hi. Tua khit ciangin ah Korin, Athens pan Korin khua hong tung in ah, mate, nasia takin ah a hun neih khempeuh singlamteh thugenna in zang hi. Biakinn pan kipan hi. Lai Siangtho thu simpih ngiatngiat hi. Tuesday ni en suk ni maw le, gen nop om nai kei leh. Tuesday ni ah Korin khuapi cih thu in ah, Korin khuapi tawm a omzia gen pak le hang. Hih Korin khuapi pen Rome gam i nisuahna lam a om hi ci maw, Rome. Lai Siangtho sunga leitung a uk gam nunung penpen hi in ah, ama nungah kuamah om nawn lo. Mate, Rome nisuahna gam lamah Korin khuapi om in ah, temple nih nei hi. Tua ahih manin ah sumlei sumzuakna lem mahmah, hoih mahmah in ah, khangto mahmah in ah, hau mahmah uh hi. En, hih i gamveng, i khuaveng ci ni in ah, Singapore te bang pen amau neuno ci khin ahih hang amau tembaw khawlna nei ciangah gam khangto penpen, mihau penpen lakah kihel e maw. A siangtho pen gam ci bangah kihel in ah. Tua dan mah in ah hih Korin khua zong tembaw khawlna phualpi nih nei ahih manin ah khangto mahmah uh, hau mahmah uh hi. Bek tham lo in ah ama hun lai-in ah den a i gen Athens pan Korin a i cih mah bangin ah Athens khua zong hau hi tuak in ah, Athens khua le Korin khua pen kidem tawntung uh hi ci ve. A khangto zaw, a thahat zaw, a hau zaw ci ni maw. Ei lam bang hi leh kuantan sawmsang ngah masa zaw cih pian khawng lo diam a de. Tua dan a kidem toto in ah, a kidem toto hangin ah Korin khuate pen tungnung den zaw pian hi ci maw. Lawmte kilai dan bang lo hi tuak sam, tungnung den zaw. Amah tungnung zel, kei nuainung zel a cih dan hi lo ding maw. Tungnung den sapian hi. Tua khit ciang hih Korin khuapi ah, den a i gen mah bangin ah, tembaw khawlna phualpi nih om ahih ciangin, sum lei sum zuakna lem mahmah in ah, mite nuamsa mahmah, nuntak nuam, mate sum tam hi mawk ahi ve. Tua ahih ciangin Paul in tua khua teel a hang in ah, tua puanbuk khui le ven pel lo a khawng ding hi mawk mate, sum tam ahih ciangin, mit lei ziahziah ding, nasepna lawhcing ding. In, sum tam, sum bawlna, sum leinate lem ahih manin ah, mite hau in ah nuamsa mahmah in ah ci. Hih Korin khuapi pen biakna nam tuamtuam tawh kidim in ah, a diakin ah, ama hun lai in ah milim biakna hi in ah, hih Kawlgam a i muh zezate mate, tattung i cihte maw, tuate om zihziah hi ci, tam mahmah. Hih tulaitak ei omna gam lian ah bel tuate om kei in ah, lothang san tawh kibang peupaute khawng bel tam pian mate, khuasung khawng vak le. Hang Kawlgam ah pen tua tattung i cihte om in ah, Korin khua zong biakna nam tuamtuam om in ah, tua tattung tampi tak om in ah ci. Nisim in ah biakna pawi bekbek tawh gamlum ziazua den hi ci. In, Kawl lak khawng a om ngeiten thei ni in ah, Kawlte phia puai ciang na siat dan maw. Kawlte phia puai pen mi a tam dan cih theih mahmah hi lo. In tua dan a, Korin khuapi pen nisim in ah tua mate phia puai tawh, biakna pawi tawh gamlum den, buai den uh. Sum hau ahih ciangin. In ah, tua zah hau ahih manin ah, biakna pawi vive tawh, phia puai vive tawh buai in ah, nisim in ah a nunziau pen ci. Biakna pawi le nu le pa zualzanna bekbek hi ci maw, ka kiciaptehna maw, hau lua, nopsa lua uh. In, tua ahih manin ah hih khua pen, Korin khua pen tua dan hi in ah, Rome te in ah, BC 146 in ah susia in ah, tua khit ciang ah BC 44 ciang in ah Rome kumpi Julius Caesar in ah hong lam kik in ah, mate, tua khuapi khat hong phut kik in ah, Korin khua pen Rome te gam hong suakta cih thu hi in, hih Rome khuapi tawh kisai, Korin khuapi tawh kisai tua teng hi in cin. Mate, a mai omzia pen Rome gam nisuahna lam om in ah, a cil in ah pen Rome te in ah BC 146 kum a susia, ahih hang in ah Julius Caesar kumpipa in ah BC 44 in lam kik in ah, mate, amau gam hong suaksak in ah, gam khangto mah, gam hau mahmah hi a, nisim in ah, a nisim nunziau pen biakna pawi le nu le pa zualzanna vive tawh nisim in tua dan a nungta uh hi ci hi. Ahih hang in ah Paul in tua bang a milim biakna tawh a dim, nu le pa zualzanna tawh nisim a a nungta khua bang hangin hong teel hiam? Bang hang hong teel hi ding hiam? Khat in nong huh thei uh diam a hang? Bang hang teel ai tam? Mangah Korin a pai in ci ei a. Taktak. Tua khua mi tampi nei ing. Lau lo in om ken, pau lo in om ken, cih ciang tua hang hi lo dei a ci. A nuntak nading a, puanbuk khui nading a, pi a delh khit takteh a lungkiatna tampi tawh a nusiat sawm laitak a hopih aite tua. A dang e, gen beh nop i nei na. Bang hang tua zah a khuapi sia teel hiam? Den a i gen mah banah a hang tampi om in cin, sumbawlna hoih ci mai ni maw, sumbawlna hoih. Tua hi ciangin a nasep nadinga lem, mate nisim kivak nadia maw. Nuntak ol. Tua khit ciangin ah, tua khua pen hau mahmah, minthang mahmah ahih manin ah, hih Korin khua pawlpi phut leng pen, ahi ve. Hih khuapi sungah phut leng pen leitung bup zel baih ding hi cih pen Paul in mu, si dia baih a mate. Thei, tua manin ah, tua takah ong teel, Korin khua ong teel. In Ellen G. White in ah a lai-atna bang ci hiam cih leh Life and Sketches cih laimai 99 ah, hih Korin khua ah pawlpi phut leng leitung zel pah ding hi cih, mate, tua thu theih muh ahih manin ah hih Korin khuapi ong teel hi cih thu hi. In Korin khuapi omzia tua dan maw. Tua mah bangin ah tua Korin khua pawlpi ong phuh khit teh khua tampi ah pawlpi hong kizel baih zaw hi cih thu hi. Hai le, kikuppih ding i neihna guai, kupnop, behlapnop. Nai lo maw? Wednesday ni en suk ni le, Wednesday ni ah hih khua sungah tampi om. Hi mah mate, hih khua sungah tampi om. Dena i kam ngah hong tung kik ta hi. Hih khua sungah tampi om. In, tua bangin ah hih Korin khua Paul in ah nasep nadinga teel a, ahi zongin ah ama lamet zah in ah lawhcing lo. Ama lamet zah in ah lawhcing lo. Nasia takin ah kilangpan leuleu. Dena Berea khua kilangpan dan mah hih Korin khua zong a man hih pen hoih mahmah hi. Mate takah pawlpi phut leng leitung zel pah ding hi ci-in ah lametna lianpi tawh, lungdamna thu hong tangko hangin ah ama lametna zah in ah lawhcing lo. Tua ahih manin ah a lungkia, a lungkia, ciah sawm, ahih kei paikhiat sawm. Paikhiat sawm ahih tak ciangin i kam ngah ahi ve maw. Korin khua a tun khit ciangin Pasian hopihna hi in ah, hehpihna tawh mediate huhna ngen zel ni in ah, Korin laikhak masa a lian 18 a neu 6. Korin laikhak masa a lian 18 a neu 6. Nong huh thei uh diam? Nong dawksak thei uh diam? Korin laikhak masa a lian 18 a neu 6, a Lai Siangtho sim kawm ni aw. Korin khua lawhcing lo in ah a lungkia in ah paikhiat sawm, zinkhiat sawm. Ei, Sawltak hi zaw in cei, sorry. Sawltak a lian 18 neu 6 hi zaw in cei. Ok. Simkhawm dia le, khat, nih, thum. Judah mite in langpanin a kosiat uh ciangin Paul in a puan singin, "Note sisan nomau tungah hong tu ta hen. Kei ka siang hi. Tua kipanin Gentile-te kiangah ka paita ding hi," a ci hi. Lungdam ei. Heh mahmah, khasia mahmah hi ta dei mah tawh, a puan sing in ah a ci. A khe a leivuite sing in ah, "Note mawhna nomau tung mang tu ta hen aw, kei bel siang ing ei, peng ing ei. Tua kipan Gentile-te kiangah lungdamna thu gen ta ning ei," ci-in ah paikhiat sawm cih thu hi. Tua tak ciangin ah i kam ngah mate. Tua bangah paikhia dingah khensat takteh zan khat a mang sungah Topa in hopih a, "Lau ken, thu gen in," ci ahi ve. Tua zah langdona thuak in ah a lung a kiat mahmah tak ciang Topa in ah, "Lau ken, lungdamna thu gen loin om ken, nang hong ompih ding ka hih manin ah kuamah nang do zo lo ding hi. Hih khua sungah mi tampi tak ka nei hi," ci-in ah Pasian hopih ahih manin ah a thugen zom zinkhia lo maw. A khe, a puan sing, a khe a leivuite sing hi mah leh a thugen tua zom suak lai hi cih thu hi. In hih tengah bang om hiam cih leh i phawk ding khat ah, Pasian in a teel ngiat, Jesu Khazih in ah a sap ngiat pa nangawn pen in ah haksatna tuak thei veve hi ci khat zong maw. Tua ahih manin ah eite in zong i nuntakna tuak, i tua bang i tuah tak ciangin ah i telsiam ding mate. I phunphun, i thumthum loh ding. Aw, Pasian teel ngiat pa hong hih zah haksatna thuak a lungkia thei ven. Kei ka tuah ding mah hi ei, ahi zongin ah note kong nusia ngei kei ding a ci pa in hong ompih ding hi ci a mate, tha i lak ding. In tua bangin ah lungkiatna ciah sawm om laitakin a zan khat a mang sungah Topan hopih a, mate, lau ken. Na thugen zom in, kuamah nang do zo kente, hih khua mi tampi tak nei ing, cih hopihna a ngah khit ciang a thugen hong zom a, mi bangzah convert cia le, tua takah. Ai kei le kuate khawng convert cia le. Biakinn ukpa ci mate. Tanglai biakinn ukte pen thupi mahmah in. Amau khut sung lian ai ve. Lengla kom kei nak le pen biakinn ukpa na Sabbath sima thu gen. Ziau mah bekin maw. Lengla zahtak kam le bel khiat thei sam dan ai ve. Ina tua bangin ah Paul in ah a thugen a zop tak ciangin ah biakinn ukpa a min bang a le Crispus ai a. Ci dan khat hi mate. Biakinn ukpa Crispus te a innkuanpihte kituiphum a, tuate in zong biakinn ukpa i mawk ahih cianga bang a dang teng pen bel ol mahmah ding e maw. Amah, mi tampi tak a makai in ah huzap tampi nei ahih cianga biakinn ukpa le innkuanpih kituiphum tawh khit takte amah zong mi tam a member te hi lo dia maw. Tampi tak huzap ahih manin ah tampi tak mi, Gentile mi tampi tak zong tui kiphum in ah, a thugen pen lawhcing hi cih ding lo dia maw. Hai le, guai, i gen beh nop a om na, i kuppih nop, i behlap nop. Hih lai-ah Paul in ah ama target pi pen Jews te ci leng mate. Tua a lungkiatna, a lungkim loh tak ciang Gentile te kiang kigen ding hi ci-in, bang hangin Jews te focus pi pen ahi tam? Dawng nuam hiam na? Lam khat pan a deidan tawh kibang maw, ahih kei leh bang hanga Jews te convert nuam masa pen ahi tam? Goi, tomno khat hong gen leng. Tua Jews te pen leitung mun tuamtuam ah om e maw. Tua khit ciangin ah synagogue mun tuamtuam ah om in ah, ko bang Pune ah ka om lai uh ah Jews synagogue om e maw. Tua tak ah, a makaipipa kiangah hawh thei zel e, amah a thugente ngaih nop thei mahmah e maw. In ah ka gen nopna bang om hiam cih leh, tua Jews te in ah singlamteh thu ka bulphuh hi a cih pen bang hiam cih leh, singlamteh meihal biakpiaknate ei zong in ah tuate khempeuh Messiah hong pai ding hi cih pen Topa Jesu Khrist hi ci a mate tua hi in ah. Mun tuamtuam ah pai leng pen Jews te om ding in ah amau synagogue na na nei ding in ah amau pen Jehovah pen na na bia ding ahi ve. Ahi hang Messiah pen Jesu zong na na letkhan lo ding e. Tua ahih teh a, amau a dinga pen half knowledge ci mai ni, vantung Pasian hi in ah, ahi hanga Jesu sang nai lo ahih teh a, tuate pen gentehna in ei bang zong Seventh Day Adventist thuman pen hua, Pasian thei nai lote sanga pawlpi dangah Pasian a thei khinte tungah tua i behlapna a i gen dana mate, tua amau focus masa ci mai ni maw. Tua Greek te sangin ah Jewish te pen focus masa in ah tua khit ciangin ah Jesu singlamteh thu gen a, tua amau i theihsa Pa Pasian thu tawh hong kikop in ah tua tawh hi leh amah i a nasepna zai ci mai ni maw. Tua kei muhna hi. Tua khit ciangin ah hi takah tua ahihna tungtawn ah Paul pen a lehdo hangin ah Pasian in ah na na ompih in ah, den a i cih mah bangin ah a makaipi a zawhna tungtawn ah zong mi tampi zo ding a, Jews te a zawh a leh tua taka a na beel ahi mate tua, Gentile te, Greek te zong pen zawh baih ding ahih teh a, Jews te pen focus masa hi ci maw, tua gen nuam ing. Gen nuam hiam lai na. Tua pen Monday ni sinna hi ngel in. Paul in ah na sep ciangin ah mate, pheng sep lo dah bang strategic ci ni maw. Hoih taka sem. A danin gel a Jesu sawl dana sem. Bang hiam cih leh, Sawltak a lian 1 a neu 8 ah, Jesu in bang ci, Kha Siangtho hong tun ciang vangliatna tawh na kidim ding uh a, bang ci ahi, Jerusalem khuasung, Judah gam, Samaria gam, a teh leimong dongah ka teci na hi ding uh hi. Mate, pheng sep lo in ah, hoih taka maw, Jesu sawl dan, Lai Siangtho cih dana sem. Tua manin aman a masa, tua mana, koi pan kipan, biakinn pan, mate, biakinn pan, Sabbath ni a kipan in ah, Judahte kiang pan masa, pan masa toto. Jesu sawldah na sem cih hi mai ve a tomin maw. Tua manin ah, hih a heh mahmah ciangin ah bang ci, ei, tua kipan Gentile-te kiang paitan ngei, note na mawhna thaman no tung tu ta hen aw ci-in ah. Sia Lian Tawng, nang gen baih nop na nei na? Tua leh Thursday ni pai ni maw, hun zong cing dih ta na. Thursday ni, Korinth mite tungah Paul laikhak. Korinth mite tungah Paul laikhak, i lesson pen a man ding hi ta in ah, hih tawm khat en ni. Korinth laikhak nihte i et tak ciangin ah, Korinth laikhak masa pen sau zaw in ah, a nihna tom zaw mah de. Korinth laikhak masa pen lian bangah ciang om a leh, 16 ciang om in ah, a tang pen 7 le 33 om ci mah de. Korinth nihna leuleu pen a lian 13 om in ah, a tang pen 257 hi in, hih a kilamdangna, Korinth masa sau zaw mah de, nihna tom zaw. Tua khit teh Korinth masa sungah pen Paul in ah bang thu at hiam cih leh, a masa lam in ah tua amau i buainate ci ni maw. Tua buainate a zak tak ciang lai a khak hi in ah, amau buainate kigelh in ah, a lian 1 panin ah a lian 6 ciang, a lian 7 panin ah i theology lam, ci mah in ah Pasian thuthuk lam tawh kician ah, milim biakna tawh kisai ante nek ding nek loh ding a kipan, tua khit teh hih kha lam silpiakte bangci zat ding mah de. Tua tawpna le tua pau tuam a cihte khawng a den ciangah hong pai ding e maw. Tuate pawl bangci zat ding mah de cihte kigelh in ah, laikhak nihna leuleu pen mimal vai tam zaw hi ci, mimal vai maw. Mimal kihona ci dia bai a, tua tam zaw hi ci hi. In, a taktak in ah ci, Paul in ah Lai Siangtho sungah Korinth laikhak khatna le nihna Lai Siangtho sungah kiciapteh hangin ah thum vei li vei bang laikhak tham hi ci. Paul in maw, a lunghimawh zia, mate a vei zia. Korinth khatna khak man ah lai khat vei khak a, tua pen kimansuah hi tuak. Tua khit teh, a nihna khak man khat vei khak in ah tua kimansuah hi man ah hih, mate, hihte gel bek Lai Siangtho sungah a om hi ci-in ah i siapite in ah tua bangin ah na kankhia uh hi. In, hih Korinth laikhakte i et teh mate, hih Thursday ni sinna i et ciangin ah, a diakin, dena Korinth khatna phadiak mate, a lian 1 pan neu 6na sungah amaute buaina te, a buaina uh pen bang hiam cih leh pawl kikhenna khawng ahi maw. Pawl kikhen, tua khit ciangin ah, nu le pa zualzangna, zum khawng kitun uh mate, cihte hi in ah. Tua khit ciang a lian 7 pan a nung lamah pen tua milim biakna tawh kisai, milim biakna ante tawh kisai in ah, ente bangci biakna pia ding a mate, hih kha lam silpiakte bangci zat ding cih a kipan Jesu thawhkiknate, tuate kician takin a hilh in ah, Paul i laikhakte khempeuh lakah hih Korinth masa pen in ah a thupi pen ci mai ni maw, a ciapteh huai pen, a vang nei pen khat hi cih tua lesson siapite in ah hong gen uh hi. In, lesson i hial ma-in ah gen beh nop i nei na guai, behlap nop, i thangahna, ai kei tel loh. Behlap pak vo, minute 2 khawng hun la ni. Hello. In ah ken tu i kal i lesson, Paul in ah i lesson sim mah bangin ah singlamteh thu bek genin ka nei hi ci-in tua pen thupi sa ngei maw. Bang hang man tua bang hong kampau khia hiam cih tak ciangin ah i kamsangnu i genna tungtawn in ah bang explanation om hiam cih leh, amah in ah Korinth a tun ma Athens ah, Athens khua thu, tua dan a ama i ngim lohpi a milim bia ci a a muh takte hehpihhuai sa lua in ah, nunga i lesson a mi khat na muh takte nang amaute tungah bang message pia nuam na hiam ci-in ah i dot mah bang, aman zong tua lungsim pen mihon a muh takte hihte in zong Jesu thei leh cih deihsak ahih tak ciangah Athens khua Jesu thu hong gen hi. Hong gen tak ciangah amah pen masa lai-ah pil kisa. I theihsa mah bang amah pen pilna sang penpen a sinpa hi ve, Jews te i makaipipa. Tua ahih tak ciangah pen aman tua takah bang ci hiam cih leh Athens khuate kiangah, mipilte kiangah, logic te kiangah, a thu lam tawh kisai a kisamte logic tawh paipih, science te science, tua khit ciangin ah philosophy te, tua dan ah amau i pilna na tawh man nial zo dingin ah tua tawh ken lungdamna thu gen leng kei lawhcing ding ci-in ah ama i pilna hong suang e. Hong suan tak ciangin ah Athens khuate in ah lamdang bel lamdang sa, ahi hang kuamah kikhel lo ci e. Tua teng pan amah zong lungkia in ah, hih ka thugen kilamdang lo ai ve maw ci-in tua teng pan ah amah in zong den ah i gen, a dang pilnate bangmah gen ding ka nei kei hi. Tuate hong gen hi leng Pasian i vangliatnate hi lo ding hi ci e. Tua hi tak ciang pen aman tawpna bang ci, Jesu singlamteh, Jesu hong sihna thu bek gen ding ci-in ah tua tak pan ah pen aman a thugen hong laih in ah tua kiselnate pen ama pilna aman hong suang nawn lo in ah, Korin khua hong gen takte aman Jesu thu bek hong gen. Tua hong gen takte Pasian vangliatna in ah mite lungsim lawng in ah hih bangin ah pawlpi tua pan hong kipan toto hi cih tua ka gen nop in ah, Pasian thu i gen pen ei i pilna, ei i siamnate hi lo zaw in ah Pasian vangliatna in ah mihingte lungsim khel hi cih tua tu kal sungin ah ken tua singlamteh thu hong gen nuam ing ei, lungdam ei leh. Lungdam. Gen nuam i om lai na. Thangahna i phawk. Goi khat kong bel a nop, profession and identity ci mai ni maw. Tua pen bang om hiam cih leh, den a, a thu masa pen a, William Miller, William Carey, mate, William Carey in ah khedap khui in ah tuate gupkhiatna thu gen ci hi ve maw. In ah tua khit ciangin ah amah a paikhiatte pen India missionary ahi ve. In ah aman khedap bel khui nawn lo ding in ah a hun bit a zong, na sem kha mah inteh mate. Paul in ah Pasian thu gen in ah puanbuk ding a aman tua puanbukte khuina tawh na sem. Ka cihnopna bang om hiam cih leh i nuntak tawm nadingin ah nasep om in ah, ahi hangin ah amau i vei leh Pasian in ah mawhpuakna a piak nasep pen om ahi ve maw. Amau hihna ci mai ni. In Paul pen bel Gentile-te adinga, Greek mipilte adinga Pasian in ah a beel tuam seh ngiate maw. Zong hi in ah, ahi hangah a nek tawm ding pen aman na sem. Tu hun ciangin ah tua pen i nuntakna i lak theih nadingin ah tu laitakin ah en na sem tek e maw, en na sem tek in ah tua i nasep pen i nuntak nading hi. Ahi hangin ah mikim tungah tua lungdamna thu tangko nadingin ah mawhpuakna i nei a, tua takah Pasian in ah ei adingin ah a tuamah i gei-a mi khat, i seppih khat adingin ah ahi zongin ah maw, i sep theih thugen ahi zongin ah i nuntakna tawh i lah theih nading ahi zongin ah tua mawhpuakna pen nei taktak hang. Mate, gentehna siate bek cih dan i lungsim a hi lo dingin ah, den a, siapa in hong gen mah banga pawlpi sunga mawhpuakna hong kipia teng zong pen Pasian hong piak hi in ah, i nekzonna om in ah, ahi hangin ah i nasep ding Pasian na i sepna pen om hi ci maw, tua phawk huai sa ing ei, lungdam. Lungdam ei. In tu kal mate, Korin khua Paul i nasepna thu hi a, tua in ah bang gen nuam hiam cih leh Paul in a hihna kitel hi ci mate, ama identity kitel hi. Tua hi ciang ei zong i pawlpi ah, pawlpi bup in tua i kitel ding mate, tua hong hilh nuam hi. Amah sawltak dia kisam hi. Ei bang dingin ah Pasian hong sam hiam, kei bang ding hong sam hiam, nang bang ding hong sam hiam, tua pen tua lungngaisa mate. Biakinn pan i ciah ciang tua tawh i ciah ding, tua hi leh tapidaw hihna, pawlpi mi hihna manpha ding. Tua khit ciang a tawpna Paul in ah bang vaikhak hiam cih leh, tua bangin ah lungdamna thu hong gen in ah mate, million tampi khawng convert tak ciangin ah pawlpi dang, makai dangte bang lo in ah a vaikhak pen ah, note pen Khrist nungzuite hi uh teh, tua pen lim vaikhak mahmah. A hangin amau hun lai-a buaina om in ah, kei Paul pawl, kei Apollos pawl ci-in ah buaina om e maw. Tua hi ciangah tua dan mawkmawk hi lo vekpi in ah Jesu nungzui hi uh teh ci-a tua pen lim vaikhak mahmah hi. En pawlkhatte pen, kei Peter pawl, kei Paul pawl ci-a om e maw. Tua mana tulai biakna pawlkhatte bangin bang ci, hih biakna makai penpen Peter, tua ciangah Paul ci-in ah, a hangah kei, mate, kei no makai lo, no Jesu pawl hi uh teh ci-in ah kician takin a vaikhak in ah, pawlpi sungah buaina om loh nading na hilh cian hi cih thu hi in cin, mai kal ah singlamteh thu hi ding a, mate, Paul in ah buaina khempeuh singlamteh vive tawh, mate, milim biakna om ta leh singlamteh tawh, pawl kikhenna om ta leh singlamteh vive tawh buaina siangsak hi cih thute banah simto ding hi hang. Lungdam ei leh, tua ciang i sak ni. Leisan hunte hoih takin gualzo pia hi. Topa tungah masa in ah lungdam hang. Tu-in ah Pasian min phatna hi ta leh Pasian kammalte genna a ngai dingin ah naupangte a banbanin a sam hi ni. Jesus made the Jesus made the sunshine, sunshine, sunshine. Jesus made the sunshine. I'm so glad. Jesus made the sunshine, sunshine, sunshine. Jesus made the sunshine. I'm so glad. chapter 1, verse 27. So clothe yourself in righteousness, clothed in mercy, build your fallow ground. For it's time to seek the Lord. It's time to seek the Lord. Till He come and rain righteousness upon you. For it's time to seek the Lord. It's time to seek the Lord. Till He come and rain righteousness upon you. Oh, Hosea 10, verse 12. Pasian min phatna hi ta leh Pasian kammalte gen nang nei ahi naupang a neu pen pan gol pen ciang dong Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Hong hilh sia siamahte tungah zong lungdam mahmah hang. Ken mai hun seh nang nei ning. Mai kal sungah hun uk hong sepsak dingin ah Nu Ngaih Cing, gamdang a om i sanggamte tangthu gen nang neisak dingin ah Nu Cian Nu, Pasian min phat nang neisak dingin ah Deaconess teng, lesson hong hilhsak dingin ah Sia Cin Ngaih, kha beng ci kik ning. Mai kal sungin ah hun uk hong sepsak dingin ah Nu Ngaih Cing, gamdang a om i sanggamte tangthu gen nang neisak dingin ah Nu Cian Nu, Pasian min phat nang neisak dingin ah Deaconess teng, lesson makaih nang neisak dingin ah Sia Cin Ngaih. Sabbath School hun sung teng khempeuh picin theihna dingin ah hong pau a mimal kim khat ciat tungah lungdam mahmah ing. Note tan ciat ding Pasian in ah thupha pia kim ciat ta hen. Amen. Ale happy Sabbath. Hun hoih hun nuam hun kilawm tak mai hong pia i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Lai Siangtho mun khat simna nei ni aw. Leitung le a tunga omte, leitung le a tunga tengte Topa a ahi hi. Leitung le a tunga om, mate, a tunga tengte khempeuh Topa a ahi hi. Tuni-in ah nang le kei Topa a hi hang ci maw. Tuni-in ah a thakin ah hong phawksak nuam ing. In ah, kim le paam thuzak a tuamtuam om mate, operasi khawng khauh ding cih khawng ahi zongin ah a tuamtuam zak bel za ni, zong kidawm ni, ahi hangin ah Topa in ah hong kem ding hi. Bang hang hiam cih leh Late 91 ah Sangpenpa liahna sunga omte Topa in ah kem ding a, na kiangah mi 1000, na kimkot ah mi 10000 hong tukin a sih hangin bangmah na ci kei ding hi. Maw, Topa i kepna pen tuni-in ah a thakin ah phawk ding hi hang. Tukal sungin ah Topa in thupha hong pia in ah maw, mopawi nuamtakin ah Nakim le Cingnote mopawi maw nuamtakin ah zang thei hang. Tua khit ciangin ah, tu laitakin ah damlo Nu Niang zato ah, zana zato ah lumsuak mate, tua a thakin ah phawk ni in ah. Tua khit ciangin ah ka gen nop a poimawh mahmah khat bang om hiam cih leh Malaysia Union panin ah, One Voice 27 ci-in ah mate, aw khat tawh 2027 a mission a dingin ah, i lak nading, pan i lak nading ci-in ah July ni 1 ni panin ah, Khang Cin Lungdeih maw, Nunnem Jesu a, ei a Desire of Ages. Tua pen ni khat khan khat ta maw, ni khat chapter khat ta pongman a sim dingin ah tua geelna nei hang ei maw. Tua manin ah, Zolai ah a nei zong om ding mate, Khang Cin Lungdeih, tua khit ciangin ah Mizo ahi zongin ah, Kawl lai ahi zongin ah, Mang lai ahi zongin ah, tua takah a kihel nuamte in ah maw, tua pen pa kim ciat ding hi hang. Tua Pasian nasepna mate, tua Pasian nasepna i kihel nop a leh ni khat chapter 1 ta mate tua sim to dingin ah tua hong hanthawn nuam ing. Union panin ah zingsang nai 5 panin ah nai 6, nai 1 sung e maw, tua biakpiakna kinei ngiat in ah kei zong July ni 1 panin ah July ni 1, ni 2, ni 3 sung ka kihel a leh tawl ngeingei e maw. Bang hang hiam cih leh amau siate mission nasemte ci mai na maw, i worker-te bang pen amau bel nai 9 nai 10 a lum e maw. Tuaite a nai 5 khawng a i thawh baih ei bel hum sel tawh i ciahte a 11 nai, 12 nai 1 a kilum pan aite a zingsang haksa mahmah e maw. Ahi hangin ah tua union tawh i sep theihna ei Pasian sungah i picin nadingin ah bang hong hiam cih leh Khang Cin Lungdeih mate tua pen ni 1 chapter 1 ta maw, tua sim thei dingin ah maw, tua hong hanthawn ing ei. Tua a thakin ah i lungsim ah koih ni in ah tuni in ah eite hanthawnna hong pia ding pen Pastor Aung Wun Sui hi in ah a nih veina hi inteh hi taka hong pai pen maw. In ah amah pen Central Mission ah Stewardship Director hi in ah tua khit ciangin ah hun limci tak AY hun ah Pastor Teng Song maw, Pastor Teng Song amah pen Union panin ah Communication Director hi in ah Pu Du ah tuni Divine hun in ah thu gen dingin ah tuate nekkhawm pia dingin ah AY hun ah ei kiangah hun hong zang ding maw. Tua hi in ah tuni pen hun limci tak maw, Kawlgam panin ah siate nih tawh zangkhawm ding hi hang cih tuni in ah hong gen nuam ing. Topa'n hong pai tate khempeuh thupha hong piaksak ta hen. Le ute naute, tuni Topa in hun hoih hun pha, hun kilawm hong pia in ah Topa min phat khawm thei dingin ah hong kikaikhawm hi mah kim Topa in hei pah ni. Topa a inn siangtho sungah om hi. Topa a inn siangtho sungah om hi. Dai dide in om ta un. Dai dide in om ta un. Ama zang dai dide om ta un. Ama Amen. I din lamin Topa min phatna nei khawm ni. Pa tung minthanna om hen, Tapa tung le Kha Siangtho tung ah zong piancil lai le tuhun bangin a tawntungin hih leitung om den ding hi. Amen. Amen. မေတ္တာတော်ရှင် အဖ ထာဝရမြတ်စွာဘုရားသခင်၊ ကိုယ်တော်ရှင် ကိုယ်တိုင်အနားယူသောနေ့၊ သန့်ရှင်းသောဥပုသ်နေ့မှာ ကိုယ်တော်ရှင်ကို ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ကြပါ၏။ ဤအစီအစဉ်မှာ လာရောက်ပါဝင်သော သားသမီးအားလုံးပေါ်မှာ လက်တော်ဆန့်လျက် သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော် တန်ခိုးပါရှိခြင်းအားဖြင့် အစီအစဉ်အားလုံးသည် ကျွန်တော် ကျွန်မတို့အားလုံးအတွက် ဝိညာဉ်ခွန်အားများ ဖြစ်စေဖို့ရန်၊ ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ ဖြစ်စေဖို့ရန် မဆကောင်းကြီးပေးတော်ပါ။ ဤအစီအစဉ် အစအလယ် ဆုံးတိုင် ဝိညာဉ်တော်ဘုရား အတူပါရှိပါမည်အကြောင်း၊ ကျွန်တော်ကိုလည်း အသုံးပြုပါမည်အကြောင်း ဝိညာဉ်တော်ဘုရားကို ဖိတ်ခေါ်လျက် ယေရှုမဟာနာမတော်အမည်ဖြင့် ဆက်ကပ်ဆုတောင်း ကောင်းကြီးတောင်းခံပါ၏ ထာဝရမြတ်စွာဘုရားသခင်။ အာမင်။ သူကိနေလေ။ Happy Sabbath. A masa in ah hih bang in ah maw, Topa in ah tuni ama ni siangtho ni a kikhop theih ding hun hong pia man in ah Topa in ah minthanna le pahtawinate ngah tawntung ta hen. Tua banah kal khat sung tawntung sepna bawlnate zong maw pai do pai in ah hong pia maw. Hih bang in ah maitang kimu thei ding pia ahih man in ah zong Topa in ah minthanna ngah tawntung ta hen. In ah tuni a i siapa pen na ngaihsut khau tam na ciamteh lau tawh nih vei paina maw. Hi in ah 2024 tu kha mah maw, hong khat vei paina. Hi in ah hih lai zong thu gen in ah, ei a ding in ah kimel theih sa ci ni maw. Hi in ah tu laitak a nasepna pen koi a sem hiam cih leh, Centre Myanmar maw, Centre Myanmar Mission Taungoo a sem in ah, amah i panmun ahih leh Stewardship Director sem hi maw. Hi in ah amah pen Matupite hi, a lamdangpi lo, eimah tawh kibang maw. Hi in ah siungnau ah kei tawh bang 1992 kum ceuceu mate, kimpute suakta ding ei tua lai. Tua kum a sang kah khawm ung maw, hi in ah Myanmar zong kah khawm un ah, a citak tentan Pasian a ding in ah kipia mahmah khat ahihna kimu thei maw. Tua ahih man in ah Topa'n zatsak in ah, hih bang in ah ama nasem ding a Topa'n stau nilh in ah Malaysia ZIC pawlpi a ding in ah zong a nih veina maw, thu ngen nading ahih man in ah lungdam mahmah hang maw. Tu in ah kipatna la ding in ah maw, Pa Mung in ah, ZIC biakinn ah ka khatvei kikhopna, ahih kei leh ka kikhop loh sawt ciang a cih tai dong mah kiding thei, hehpihna tawh hong ding lo teh ut ing ei. Khatvei kikhopna ka muh kiukiu om leh kilawm vaw. Om lo zaw maw, om leh hehpihna tawh. Om lo hi inteh mate, om kei leh kipatna la ding na telsak un la, Pa Mung in ah la hong makaihsak leh maw. I din lamin Topa min phatna sa khawm hi ni. Kei hong sak kik leuleu dingin lamdang nuntakna thu a hoihna hong lak lailai in lamdang nuntakna thu, nuntakna thupha hi, gamtatna hong hilh hi, thu hoih mahmah, thupha mahmah, nuntakna thu mahmah, thu hoih mahmah, thupha mahmah, nuntakna thu mahmah. Jesuh mi khempeuh hong luhim, lamdang nuntakna thu hong siam mi ngai un mawh nei mi, lamdang nuntakna thu hong piak hong i thu kol, vantung khua lam hong zawl, thu hoih mahmah, thupha mahmah, nuntakna thu mahmah, thu hoih mahmah, thupha mahmah, nuntakna thu mahmah. Lungdam lamdang nuntakna thu. Jesu bek hong hon thei, tawntung siangthosak thei, thu hoih mahmah, thupha mahmah, nuntakna thu mahmah, thu hoih mahmah, thupha mahmah, nuntakna thu mahmah. Khukdin thuanna nei khawm ni. Vantunga om ka Topa Pasian, nangmah in na khempeuh na bawl a, nangmah hong tankhia pa na hi a, nangmah hong puahpha pa na hi. Ni guk sung na semin ni sagih ni na tawlnga a, na tawl man hi loin na bawlsa nate nangmah tawh tawlnga khawm dingin, tuni-in ah na bawlsa a diakin ah mihingte nong it manin ah, nong ngaih manin ah, nangmah tawh tawlnga khawm dingin ah hong sam ka Pasian, nangmah tungah a thakin ah lungdam thu kong ko uh hi. Tuni a hong pai na ta mi siangthote nangmah maipha zong le nangmah tawh tawlnga khawm dingin ah hong pai hi ung. Kong paipih uh ka mawh ka khelhnate uh Topa, nangmah in hong maisak in. Tuni-in ah ka suan ka muan ding uh om lo, himah leh Topa, ka theih khat un ka mawhna sang un ah na itna lianzaw ahihnate thakin ah nong phawksak zel man ah Topa, na min kong phat hi. Tuni a ka thuzak ding Topa, na tapa i thugen dingte zong nangman a thakin ah Topa, ka nuntakna uah kipuahphat nang, kilamthak nangin ah Topa Pasian aw, nangman hong zang in. Topa Pasian, hih bangin ah hun nuamtak ka zat laitak un ah ka pianna khua uh, ka khankhiatna ka gam uh Topa Pasian, gal le sa le kumpite, gamsung mi tawh Topa kidona tampi tak om in ah, Sabbath ni zong Topa Pasian aw, nuamtakin ah zang thei lo in ah, lauhphawn in ah om uh hi. Topa Pasian, kumpi hoih hong pia in, ka gam hong cidamsak in. Tu laitaka om ahi ka u le ka nau, ka mipihte, Topa Pasian, nangman daihna lianpi tawh nangman nong kepsak nangin ah nangma khut sungah kong ap hi. Malaysia om galtai ka mipihte, Topa Pasian, tuni-in ah nangman a kem dingah nong sehsak ahi Malaysia kumpite, Malaysia UN lam thuneite, kipawlna tuamtuam makaite, Topa nangman thupha hong piaksak in. Amaute tungtawnin ah kote in ah nopna lianpi le daihna lianpi ngah ka hih manin ah lungdam ung. Topa Pasian, hihte bek tham lo in ah thuthang tuamtuam ahi mat le hennate tam a, himah leh Topa Pasian, nangma maipha hong zong leh, tuni-in ah Topa Pasian, nangma sungah bitna zongah hong bu na tanote Topa nangman hong kepsak in, nangman hong ompih in, nangman hong makaih in. Thong sung le Topa Pasian aw, zattote Topa Pasian hong luahsak lo in ah, lungdam takin ah sep le bawlnate nei in ah, bek tham lo in ah nangma biakpiakna siangthote Topa ka neih theihna un ah na Kha Siangtho in hong ompih ta in. Tuni-in ah Topa Pasian, Malaysia ka pai ciangin ah Topa, gambel a pai ka hih manin ah Topa, UN card nei nai lote zong ka ngaihsutna uh tam, nangmah nong kepna hangin ah tuni ciang dong Topa Pasian, sep le bawlte ka nuntaknate uh a kizom thei hi a, Topa Pasian, nangman UN card ngah nai lote zong Topa, UN card ngah theih dan ding lampite hong gelsak in, nangman ompih in. Lampi tampi a nei ka Pasian, nangma khut sungah kong ap uh hi. Topa Pasian, ka pawlpi sung panin ah naupaite ahi Nu Cing Lik, Nu Mang Nu, Siamah Cing Lik, Nu Lian Nu, Nu Nem Nu, Nu Khawm Nu, Nu Niang Note le Topa Pasian aw, a dangte zong om ding hi. Topa, nangma Kha Siangtho in ompih in. Tuni-in ah Topa, nau suak thak ahi Topa, Nu Dim Nute, ahi zongin ah Nu Mang Nute, nangman thupha pia in ah cidam takin ah inn lam zuansak na man ah Topa, nang kong phat hi. A pai laite zong dampih ngiat in ah Topa, cidam takin ah suah ngeina bangin ah suah theih nangin ah Topa, nangman thupha hong piaksak ta in. Tuni-in ah dam lo ahi Topa, Nu Cing Khan Lun, Siamah Cing No, Nu Dim Za Niang, Pastor Thang Kap Tuang, Nu Cing Man Niang, Nu Cing Man le veng tuamtuam a om dam lote ka phawk uh hi. Tu laitakin ah diakdiakin ah zato a om ahi Nu Niang ahi zongin ah Topa ka phawk uh hi. A natna uh tuam tek hi Topa, himahleh damsak thei ka Pasian in ah Topa, nangman damsaknate hong piaksak a, na Kha Siangtho in hong pia a diakdiakin ah tuni na Sabbath ni ah Topa Pasian aw, Sabbath damna le Topa lungsim suahtakna, nangmah tawh Topa Pasian kipawlna thak Topa Pasian nangman hong piaksak ngiat in. Topa Pasian, hih bangin ah suakta takin ah nangmah biakpiakna nei thei hi mah le ung. Tuni-in ah thong sungah om ahi Pa Pau Pu ahi zongin ah, Pu JK ahi zongin ah Topa Pasian ka phawk uh hi. Nangmah Kha Siangtho in ompih in, cidamnate le Topa na ompihna, na makaihnate le nangmah tawh kinaina phate Topa na hong piaksak a, sawt loin ah suakta a, Topa Pasian na ompihna, na huhnate teci a pang thei dingin ah nangmah Kha Siangtho in ompih in. Tuni ka hun ka vai khempeuh uah Topa nangmah Kha Siangtho in hong makaih in aw Topa, na tanote in ah Topa, tuni nangmah tawh tawlnga khawm a, nangmah sungah Topa Pasian nopsakna lianpi nong piak nang Jesu min tawh lungdam ko kawm na hehpihna kong ngen uh hi Topa Pasian. Kote hong thukna hong ngah in Topa, ko lam hong ngah inla, hong piang lungnopna. Amen. Thukin ni. I hun ding pen den ciang, sumpi dongsak ding na maw. Pa Khai No maw, John pa le Pa CK om hia? Pa CK maw, tua dongsak hen la, tua ciang na, sumpi hanthawn ding bel, Sia Honpi maw. Tua sumpi dong kal in ah, Zo Dim le a lawmte la pawl cih khat om in ah, tua zong hong kingsak le maw. Na tu in ah, sumpi hanthawnna Sia Honpi sam ni maw. Happy Sabbath. Sehna sam mah bangin ah tuni in ah note mai-ah sumpi hanthotna nei thei dingin cidamna hong pia i biak Topa tungah a masa in lungdam ko masa ing. In ah hun hoih hun pha hong pia, a bang hun hong gel siate upate tungah zong lungdam ko lai ing. In tuni in ah a masa in ah, sumpi hanthotna pai ma in ah Topa kammal khat sim nang nei nuam ing. Koi kimu thei hiam cih leh Kumpite nihna a lian 8 a neu 6 bina ci ni maw, in a tawpna lamah pen ah. Kumpite nihna lian 8 a neu 6na. Tua ahih ciangin kumpipa in a uliante khat sawlin, leitang a nusiat ni-a kipan tu hun dong lo panin a piang khempeuh tawh ama a ahi khempeuh pia kik in, a ci hi. I simkhiat Topa kammal Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hih thu i lungngaih tak ciangin ah mate, in a tangthu pen en lehang, hih Kumpite nihna a lian 8 pen, tua ma hong pai, a lian 4 pan hong kipan, a lian 4 a pen lian 8 a hong zopsukna hi in ah. Tua teng a bang kimu thei hiam cih leh Elisha le Sunem khuami zakzak sa maw taw. Sunem khuami a, Sunem khuami tua numeinu in ah Elisha tungah a hoihna, a gamtatnate kimu thei hi. In, bangci bang amah gamta hiam cih leh, ama in ah, Elisha pen a pai ciangin ah, a tuate in ah bang zel. A ban zel ciangin ah tua nu in ah, a tomin gensuk leng sermon hi lo i teh, tawmcik khat a tungtham teng a paisuk pak ni maw. In ah, Elisha pai ciangin tua nu in ah, Elisha om nading vaihawmsak ci ni. In a inn tungah ama ding khan tuam khat vaihawmsak in ah, Pasian mi ahihna a theih ma a zong mate. In tua banga vaihawmsak in ah, tua khit tak ciangin ah, Elisha a pai Sunem khua a pai ciangin ah tua tengah na bang den, na tung den. In ni khat ni tak ciangin ah tua Elisha in ah a nasempa kiangah hih nu in bang kisam hiam? Amah eite tungah hih dahta hong hoih ahih ciangin ah, amah bang kisam hiam, bang pia thei ding hiam ci-in ah a dot tak ciangin ah, a tua nu in kei, bangmah kisam nei keng maw. Inah kei ka khuapihte tawh, ka mipihte tawh ka hih manin ah bangmah kisap nei keng, a cih tak ciangin ah tua Elisha i nasempa Gehazi inah Topa kiangah, Topa aw, hihte na pen tapa nei lo ahih manin tapa kisamsa in, a cih tak ciangin ah Elisha in tua nu kiangah, mai kum ciangin ah nau, ta pasal khat na nei ding hi, cih thuciam pia inah, tua khit tak ciangin ah, tua min gen lehang, a ta nei, ta hong nei inah, ta hong neih khit tak ciangin ah, a ta pen dam lo inah hong nusia leuleu, hong nusiat tak ciangin ah Elisha mah kiangah va pai inah, ama kiangah va ko tak ciang Elisha in a pen a tua tapa na hingsak kik ci ni maw. In tua teng khit bilbial ciangin ah hun teng pai toto, a lian 6, a lian 7te khawngah en to lehang, Naaman i phaknate khawng tawh kihi to inah, tua panin ah a lian 8 den a i cihna mate, Kumpite in a lian 8 ah en lehang a tangthu kizom to kik inah, kial hong tung ding hi ta. Kial hong tung ding tak ciang Elisha in ah tua nu kiangah, kial tung ding ahih manin, tua bang tua bang ahih manin ah hih teng panin ah kihemkhia in, ci-in ah va gen hi. In tua tak ciangin amah zong pai in ah, kamsangpa Elisha i gen mah bangin ah Filistia-te kiangah tua numeinu pen kial om sung mate, gambel a va om in ah, tua tengah kum bangzah va om hiam cih leh kum 7 sung va om ahi ve. In Filistia-te kiangah kial om sung pen kum 7 sung va om in ah, tua khit tak ciangin ah a kial hong bei ciangin ah a gamah hong ciah kik. Hong ciah kik takteh a tua a gamah ama i omna kumpipa, ama i neihsa teng, a lote, a inn munte pen midangin na luahsak ta, midang na laksak ta. Tua tak ciangah kumpipa kiangah gen kik, a gen kik tak ciangah, kumpipa in a tua lai-ah tua Gehazi kiangah a thu dan teng, hih nu i gamtatna teng bangci dan hiam hong gen kik in a cih tak ciangin ah Gehazi in zong, hih mah hi, Elisha hun lai-in Elisha in ah a tapa a damsak nupipa, nupi hi. Hih nupi in ah Elisha tungah hoih in ah tua bang tua bang gamta ahih manin ah, a tapa tua bang hi ci-in ah Gehazi in ah kumpipa kiangah tua nu i gamtatna teng pen thauhkhan, na thauhkhanpih hi. In tua tak ciangin ah kumpipa in ah tua bang hi leh hih nu i kum 7 sung ama om lohna sungin a piang khempeuh, a lo pana a piang khempeuh hi ta leh a inn a mun a lo gam teng khempeuh pia kik in, mate, deih Lai Siangtho simna tua hong kimu hi. In hih tengah bang kimu thei hiam cih leh mi khat tungah i hoih gamtatna maw taw, kua hiam cih i theih loh hangin ah mate, in mi khat tungah i citpiakna, i gamtat hoihna, i hehpihna khat in pen na mawk mai lo in ah Pasian in pen tua pen na ciaptehsak vilvel mate, hun tampi kum tampi khit ciangin ah amah a dingah a gah at kik cih kimu thei hi. Tua ahih manin tuni in ah i paina, Pasian bia dingah i paina ah i sumpite bek hi lo in ah mate, mi khat peuhpeuh i veng i pam ah huh dingah kidawm ahi zong, a huhuai mi khat peuh i muh tak ciangin ah i huhnate pen hih sumpi khiat zah mah a mate, Pasian in na simsak ding hi. In hih tengah zong sumpi pek khat pek nih khiatnate hangin ah, tampi en nai kei ni, gamdang a Pasian mu nai lote zong ci nai kei ni, a tawm penpen in i vek a naunen a kikhawm zo lote mawtaw sap a sik cih ciang bekin ngaihsun leng zong, tua i sumpi khiatte pen Pasian in a mawkna suaksak lo mate. Ahih ciangin ah tuni in ah Pasian bia dingah i paina ah i puak, i piakkhiat i sumpite pen Topa in ah hong mangngilhsak lo ding a, hun ciangin ah thupha sanna hong ngahsak kik ding hi ci-in ah, kicin namtak kei, hih zah tawh kihanthotna nei hi ni. Tu-in ah sum dong ding deaconte sam Topa hi ni. ka khanlawh thei nuam zing e. Ka khutte lamto in Topa ka phat, ka khete lam pai thei in, ka mitten khua mu thei, ka awten Topa thupina tangko. Zingsang ka khanlawh thei nuam zing e. Ka khutte lamto in Topa ka phat, ka khete lam pai thei in, ka mitten khua mu thei, ka awten Topa thupina tangko. Nuam zing Topa, nuntakna nong kop lai, vangliatna tawh na kidim hi. Hong phatphat ni, ukzawhna nei Topa, phat ding na kilawm bel hi. Singdam huih vawt hiauhiau ka dik theihna, simlei nunnuamnate ka zo theihna, nuntakna an lim nono ka nek theih ka dawn theihna, nang hang hi Topa, nangmah hang bek hi. Nuam zing Topa, nuntakna nong kop lai, vangliatna tawh na kidim hi. Hong phatphat ni, ukzawhna nei Topa, phat ding na kilawm bel hi. Haksatna ka tuah kha khempeuh zong, nangmah muhna a sia khat bek om kei. Topa aw, nangmah mu bang hong musak hong telsak in, na zia na tong hong tel semsem nuam ing. Nuam zing Topa, nuntakna nong kop lai, vangliatna tawh na kidim hi. Hong phatphat ni, ukzawhna nei Topa, phat ding na kilawm bel hi. Nuam zing Topa, nuntakna nong kop lai, vangliatna tawh na kidim hi. Hong phatphat ni, ukzawhna nei Topa, phat ding na kilawm bel hi. Khin hi. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un. Vantung sang pen a mun a om kote hong biak a nungta tawntung Topa Pasian, Topa nangman nong itna nong hehpihnate hangin ka kha sung tawntung ka sepna ka bawlna ka masuan tek ciat panun nong cing nong kem a, tuni in nangma Sabbath ni in nangmah bia thei ding hun pha khat dong pia na hih manin tung lungdamna lianpi hong ko ung. Topa nangmah bia dingin kong painate vuah nangmah i nong piaksa thuphate lak panin kote i phalzah ciat kidongin na mainuai ah kong dui uh hi. Topa i sumte sawma khat, sawma nih cihte kipan lungdam sum cit piakna cihte kipan anpalte a tuamtuam om ding hi. Topa nong hehpihna in a siangtho nong sansak lai ta in. Topa hong khia mimal kim khat ciat tungah zong nangmah in nong ciamsa thuphate hong ngahsak lai in. Topa kizatna kizeknate a muibun sumpi hong suaksak inla, a cing a kikipnate ah zong Topa ciangkemte a dingin lungmuan khamuanna hi-in Topa hih sumpite nangmah in lauhuaina tuamtuamte panin nangmah na cin na kepsak ngiat ta in. Ka Topa Jesu min suangin ka sumpite uh le ka nuntaknate hong ki-apin thu ngen hong san kong biak Topa Pasian aw. Thukik ni. Tuni i siapa i thulu pen bang hiam cih leh Lai Siangtho cih thulu hi in ah, hong tel Lai Siangtho maw, Lai Siangtho pen koi ah kimu thei hiam cih leh Joshua a lian 1 a neu 8na kimu thei maw. In ah siapa i sam ma in ah den ciang, pawlpi la pawl om ding ahih manin ah na kigingsak khol un la, tu in ah siapa hong tel ahi a Lai Siangtho tel hong sim ning. Hih thukham laibu na mangngilh ngei kei ding hi. A sunga kigelh thute khempeuh tawh kizui-in na gamtat theih nadingin sun le zanin na lungngaingai ding hi. Tua hileh na ma vang dinga na nasep tangtung ding hi. I simkhiat Pasian kammal tungtawnna a za ngai mite tungah i biak Pasian thupha hong piaksak ta hen. Tu in ah, pawlpi la pawl maw, tua ngai ni ei. ရှင်မြတ်ဘုရားရှင်ကို ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ဖို့ရာ လာကြသောသင်တို့အားလုံးကို ဘုရားကောင်းကြီးပေးပါစေ။ အာမင်။ အာမင်ပေးသောသူကို ဘုရားရှင်သာ၍ကောင်းကြီးပေးပါစေ။ အခုမှ တအားကျယ်သွားတယ်။ ဘုရားကို ချီးမွမ်းကြပါနော်။ တကယ်တော့ အာမင်ဆိုတာက ပြည့်စုံပါစေတဲ့။ ဟုတ်တယ်မဟုတ်လား။ ကျေးဇူးတင်တယ်။ Amen cih ciangin ah hi taktak ta hen cihna hi. ဒီနေ့ ကျွန်တော်အနေနဲ့ ဒီဗိမာန်တော်ကြီးမှာ လာရောက်ပြီးမှ တရားဒေသနာဟောပေးဖို့ရာ အခွင့်အရေးပေးသော သက်ဆိုင်ရာဆရာဆရာမများအားလုံးကို အထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Tuni hih bangin ah biakpiakna ah thugen theih dinga hun pha hong pia biak Pasian le siate upate tungah lungdam ing. ကျွန်တော်ကတော့ အခုန ချမ်းမြေ ကြေညာတဲ့အတိုင်း ဒုတိယအကြိမ်မြောက် လာခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ Dena hong kigensa mah bangin nih vei kong paina hi ta hi. တရားဟောတာက ပတ်တိုင်းကို မရိုးရလေအောင် ဆရာသမားတွေ ဟောကြတယ်။ I thugen pen a ngeina tawh kibat loh nadingin ah ကျွန်တော်လည်း ဒီနေ့ ဘာဟောရင်ကောင်းမလဲလို့ ကျွန်တော် အများကြီးပြင်ဆင်လာတယ်။ လိုက်ရွေးတဲ့အခါမှာ စိတ်တိုင်းမကျဘူးဗျ။ Bang gen ding ka hiam ci-in ah teelteel in ah ka deih mu thei lian lo hi. ဘာကြောင့်လဲ ကျွန်တော်က အခုလက်ရှိ တောင်ငူမှာဆိုတော့ တောင်ငူမှာက ဗုဒ္ဓဘာသာတွေပဲ အကုန်လုံး။ ဗုဒ္ဓဘာသာက တောင်ငူအသင်းတော်မှာ 95 ရာခိုင်နှုန်းက ဗုဒ္ဓဘာသာဖြစ်နေတယ်။ In ka nasepna Tawngu ah 95% bang pen Buddha bata vive hi uh hi. အဲ့ဒီတော့ ကျွန်တော်တို့ တရားဟောတဲ့အခါမှာလည်း ရိုးရိုးကြီးပဲ တရားဟောတော့တာ။ ဟို ဘာဥပဒေပြန် ဖန်ဆင်းခြင်းက ပြန်ဟောနေရတယ်။ Tua ahih manin ah amau kiangah thu ka gen tak ciangin ah piancil panin ah pat kul hi. ဒီမှာကျတော့ အားလုံးက SDA ဘုန်းပေါ့နော်။ အကုန်လုံးက အသင်းသားဖြစ်ပြီးသားဆိုတော့ မကြားဘူးတဲ့တရား သိပ်မရှိတော့ဘူး။ အဲ့လိုပဲ ကျွန်တော်မျှော်လင့်ပါတယ်။ Ahi zongin hih takate pen Adventist vive ahih manin ah i theih loh i zak loh om nawn lo phial ding hi. ဒါကြောင့် ကျွန်တော်အနေနဲ့ ဒီနေ့ ဝိညာဉ်ရေးဗဟုသုတလည်းဖြစ်မယ်၊ ဝိညာဉ်ရေးတိုးတက်မှုလည်းဖြစ်မယ် သမ္မာကျမ်းစာအကြောင်းကို ဟောမှာဖြစ်ပါတယ်။ Tua ahih manin ah khalam thupha hi dingin ah Lai Siangtho thu gen nuam hang. ကျွန်တော်မေးကြည့်မယ်။ သမ္မာကျမ်းစာနဲ့ ကျမ်းစာနဲ့တူသလား။ ဒါကဘာလို့ခေါ်လဲ။ မြန်မာလိုဘယ်လိုခေါ်လဲဒါ။ အာမင်။ ဘုရားကောင်းကြီးပေးပါစေ။ တချို့ကဒါကို အဲ့ဒါဘာလဲဆိုရင် ကျမ်းစာ၊ ကျမ်းစာတဲ့။ တကယ်တော့ အဲ့ကျမ်းစာမဟုတ်ဘူး။ Hih pen Kawlpau in ah ci lehang tama ciansa in ah ciansa lian bek hi lo hi. ကျမ်းစာဆိုတာက ပညာရှင်တွေက ရေးထားတဲ့အရာကို ကျမ်းစာလို့ခေါ်တယ်။ အထူးသဖြင့် ဒီပိဋကတ်သုံး ဗုဒ္ဓဘာသာကျမ်းတို့ လူတွေက ပညာရှင်နဲ့ရေးတာကို ကျမ်းစာလို့ခေါ်တယ်။ Ciansa i cih tak ciangin ah mipilte at laibute pen ciansa kici hi. ဒါပေမဲ့ သမ္မာကျမ်းစာကျတော့ ဘုရားသခင်ကိုယ်တိုင်က မှတ်သွင်းတဲ့အရာကို သမ္မာကျမ်းစာလို့ခေါ်တယ်။ Ahi zongin ah Pasian in a humop hih laibu pen Lai Siangtho tama ciansa kici hi. ဒါကြောင့် ဒီဟာကို သူများမေးတဲ့အခါမှာ ဒါဘာလဲဆိုတော့ ကျမ်းစာလို့မပြောပါနဲ့။ သမ္မာကျမ်းစာလို့ပြောပါ။ Tua ahih manin ah hih pen hong kidot ciangin ah ciansa bek cih ding hi lo a, tama ciansa cih ngiat ding hi. ကမ္ဘာမှာ ဘာသာကြီး လေးပါးရှိတယ်။ Leitungah biakna lian li nam li om in ah. အဲ့ဒီဘာသာကြီး လေးပါးဆိုရင် ဘာသာတစ်ခုတည်လာဖို့ရာ အားလုံးက သမ္မာကျမ်းစာ သို့မဟုတ် ကျမ်းစာရှိကိုရှိရမယ်။ Hih biakna lian lite in ah pawlpi a picin a dingin ah Lai Siangtho mate nei, ciansa pen nei hamtang uh hi. ဗုဒ္ဓဘာသာက ပိဋကတ်သုံးပုံလို့ခေါ်တယ် ဗုဒ္ဓဘာသာကျမ်းကို။ Buddhist te in ah Pitaka tongpong ci in ah. ဟိန္ဒူဘာသာကို ဝေဒကျမ်းလို့ခေါ်တယ်။ Hindu te in ah Veda cian ci in ah. မွတ်စလင်ဘာသာကျတော့ ကိုရန်ကျမ်းလို့ခေါ်တယ်။ Muslim te in ah Quran ci leuleu hi. ဂျူးဘာသာကျတော့ ကေတုရကျမ်းလို့ခေါ်တယ်။ Jew te in ah Keturah ci in ah. ခရစ်ယာန်မှာကျတော့ သမ္မာကျမ်းစာလို့ခေါ်တယ်။ Ei Christian te in tama ciansa Lai Siangtho i ci hi. အဲ့ဒီမှာ ကျွန်တော်အနေနဲ့နော် ပြောချင်တာက မွတ်စလင်ရယ် ဂျူးရယ် ခရစ်ယာန်တွေက ဓမ္မဟောင်းကျမ်းမှာ လာတူတယ်၊ ကျမ်းငါးကျမ်းမှာ လာတူတယ်။ Hih Muslim tawh Jew te tawh, ei Christian te tawh in ah ci lehang i kibatna in ah Lai Siangtho lui teng kibang hi hang. အတူတကွ ဖတ်ကြည့်အောင်။ ဆာလံ 119 ခန်း 105 မှာ နှုတ်ကပတ်တော်သည် အကျွန်ုပ်ရှေ့မှာ မီးခွက်ဖြစ်၍ အကျွန်ုပ်လမ်းခရီးကို လင်းစေပါ၏။ Na thu in lam hong lak meivak hi, ka khe ding in ah khuavak ahi hi. ဘုရားသခင်ရဲ့ သမ္မာကျမ်းစာသည် ကျွန်တော်တို့အားလုံး၏အတွက် ကျွန်တော်တို့ရဲ့ရှေ့မှာ မီးခွက်ကဲ့သို့ လမ်းကို လင်းပြစေသော သမ္မာကျမ်းစာ ဖြစ်ပါတယ်။ Tua manin hih Lai Siangtho pen i paina dingin ah meikhuat banga khuavak hong pia Lai Siangtho ahi hi. သမ္မာကျမ်းစာကို ပြန်ကြည့်တဲ့အခါမှာ ဓမ္မဟောင်းကို ဟေဗြဲ Arabic လိုရေးတယ်။ ဓမ္မသစ်ကိုကျတော့ ဂရိလိုရေးတယ်။ I et kik tak ciangin ah Lai Siangtho lui pen Hebrew le Arabic tawh ki-at in ah Lai Siangtho thak leuleu pen Greek tawh ki-at hi. BC 250 ရောက်ခါကျမှ ဂရိလိုဘာသာပြန်တယ်။ ဓမ္မဟောင်းကို ဂရိလိုဘာသာပြန်တယ်။ BC 250 tak ciangin ah hih Lai Siangtho lui pen Greek in ah kilet in ah. AD 450 ကျမှ RC Father များက ကျမ်းစာအားလုံးကို အီတလီဘာသာနဲ့ ဘာသာပြန်တာ ဖြစ်ပါတယ်။ Tua khit ciangin ah AD 450 kum tak ciangin ah hih RC Father te in ah Lai Siangtho bu pen Latin mate Italy pau in ah hong tei leuleu hi. အဲ့ဒီဘာသာပြန်တဲ့စာတွေအားလုံးဟာဆိုရင်တော့ စာအုပ်စာပေနဲ့ မဟုတ်သေးဘဲနဲ့ papyrus ခေါ်တဲ့ စာရွက်ပေကြီးနဲ့ပဲ စာပေကြီးနဲ့ ထားတာဖြစ်ပါတယ်။ Tua bang hong tei tak ciangin ah hih dan in ah a bu a om nai lo in ah papyrus ci in ah mate lai zial ci mai deuh lai lompi dan ah hong om hi. 1384 ခုနှစ်ရောက်ခါကျမှ John Wycliffe က အင်္ဂလိပ်လို ပထမဆုံးဘာသာပြန်တာ ဖြစ်ပါတယ်။ Tua khit tak ciangin ah 1384 tak ciangin John Wycliffe kici pa in ah Lai Siangtho pen Manglai in ah hong teikhia hi. AD 1450 ခါကျမှ Gutenberg က သမ္မာကျမ်းစာကို ပထမဆုံး ပုံနှိပ်ထုတ်ဝေတာ ဖြစ်ပါတယ်။ AD 1450 tak ciangin hih i Lai Siangtho pen Gutenberg ci pa in ah press ah mah ci ni maw, hong print khia hi. အဲ့မှာ ကျွန်တော်အနေနဲ့ အားလုံးကို စိတ်ဝင်စားစွာ ကြည့်စေချင်တာက သမ္မာကျမ်းစာက အခန်းကြီးအခန်းငယ် မရှိသေးဘူး။ Tua hun lai ci leng pen Lai Siangtho a lian a neu ci bang om nai lo hi. အခန်းကြီးကို 12 ရာခိုင်နှုန်း 12 ရာစု 1200 ပေါ့နော်၊ အဲ့ပတ်ဝန်းကျင်မှာ Stephen Langton ဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်က အခန်းကြီးကို ခွဲတာ ဖြစ်ပါတယ်။ Tua ahih manin ah 12 ရာစု mate AD 1100-1200 kim tak ciangin ah hih Stephen Langton in ah Lai Siangtho a lian hong bawl pan hi. အခန်းငယ်ကျတော့ ပြင်သစ်လူမျိုး Robert Einstein က အခန်းငယ်ကို ပြန်ခွဲတာ ဖြစ်ပါတယ်။ A neu leuleu ciangin ah Piantit minam, French minam Einstein in ah hong bawlsak hi. ဒါကြောင့် ကျမ်းစာလွတ်ရွတ်တဲ့အခါမှာလေ အခန်းကြီးအခန်းငယ်ကို မေ့ရင်လည်း ထားလိုက်ပါတော့။ ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ ဒါက လူတွေက ပြန်ခွဲတာပဲရှိတယ်။ ဘုရားရေးတဲ့တုန်းကတော့ ဒီတိုင်းပဲ အကုန်လုံး စာပေပဲ ရေးလိုက်တာ။ Tua ahih manin ah Lai Siangtho i sim tak ciang a lian a neu cihte pen mihingte khen tawm hi a, ahi zongin ah Pasian in a piak lai in ah, mate lai ngiat in a vekin hong pia hi. သူတို့ ဒီပုဂ္ဂိုလ် Stephen Langton တို့ Robert Einstein တို့က အခန်းကြီးအခန်းငယ် ခွဲပေးမှသာလျှင် ကျွန်တော်တို့ အခုချိန်မှာ အခန်းကြီးအခန်းငယ်လို့ ရွတ်တာဖြစ်ပါတယ်၊ ဖတ်တာဖြစ်ပါတယ်။ Hih Stephen Langton le Robert Einstein ten hong bawlsak manin ah a lian a neu a ci i hi hi. 1830 ခါကျမှ ဓမ္မသစ်ကို ယုဒသန်က မြန်မာလို ဘာသာပြန်တယ်။ 1840 မှာကျတော့ ဓမ္မဟောင်းကိုလည်း အပြည့်အစုံ ဘာသာပြန်တာ ဖြစ်ပါတယ်။ In, ei Kawlgam a dingin ah ci lehang 1830 kum in ah Judah Tan in ah Lai Siangtho thak hong teisak a, 1840 tak ciangin ah a lui le a thak kigawm in hong man ta hi. ကျွန်တော်တို့ သမ္မာကျမ်းစာ သို့မဟုတ် Holy Bible စာအုပ်ဆိုရင် ကမ္ဘာမှာ အသက်အကြီးဆုံး စာအုပ်ဖြစ်ပါတယ်။ Hih i Lai Siangtho i cih pen leitungah laibu khempeuh lakah a upa penpen ahi hi. အားလုံးသိတယ်၊ ကျမ်းပေါင်း 66 ကျမ်းရှိတယ်၊ 39 က ဓမ္မဟောင်း၊ 29 က ဓမ္မသစ်ဖြစ်ပါတယ်။ Theihsa mah bangin a vekpi in ah bu 66 hi a, a lui 39, a thak 27 ahi hi. ကျမ်းရေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်က အယောက် 40 ကျော်တယ်။ Lai Siangtho bu gelhte pen mi 40 val hi in ah. သူတို့ရေးသားချိန်က နှစ်ပေါင်း 1500 ကြာတယ်။ A ki-at hun pen kum 1500 sung sawt hi. နှစ်ပေါင်း 1500 ကြာအောင် ဒီစာကိုရေးတယ်နော်။ 1500 ဆို နည်းတယ်မဟုတ်ဘူး။ 1500 ကြာသော်ငြားလည်းပဲ အားလုံးကို ပြန်စုတဲ့အခါမှာ တစ်ဆက်တည်းပြီးသွားတယ်။ ဒါက ဘုရားရဲ့တန်ခိုးဖြစ်ပါတယ်။ Hih Lai Siangtho bu pen kum 1500 sung ki-at a, himahleh a sungate kitukalh lo ahih manin ah hih pen Pasian vangliatna ahi hi. ကဲ လူငယ်များ မှတ်ထားပါ။ ကျမ်းစာအခန်းကြီးပေါင်း 1189 ခန်းရှိတယ်။ Lai Siangtho bupi a lian i gawm ciangin ah 1189 pha a. အခန်းငယ်ပေါင်းကတော့ 3102 ခန်း ရှိပါတယ်။ A neu leuleu ciang ah 31102. ဒါက သမ္မာကျမ်းစာ တစ်အုပ်လုံးကို ပြောတာ ဖြစ်ပါတယ်။ Hih pen Lai Siangtho bu i a lian le a neu teng hi. ဆက်လက်ပြီးမှ ကြည့်တဲ့အခါမှာ သမ္မာကျမ်းစာဆိုရင် ကမ္ဘာမှာနော် ဘာသာစကားပေါင်း 7378 ဘာသာပေါင်းရှိတဲ့အနက် 3686 ဘာသာဖြစ် ဘာသာပြန်တာ ဖြစ်ပါတယ်။ Leitungah pau ci ni maw, pau nam 7378 om lakah i Lai Siangtho pen pau nam 3386 in ah kitet, kilet khin ta hi, kitei khin ta hi. မြန်မာပြည်မှာ ဘာသာစကားပေါင်း 200 ရှိတယ်။ Kawlgamah pau nam 200 om in ah kiciamteh in ah. အဲ့ဒီထဲက 83 ဘာသာနဲ့ ဘာသာပြန်ပြီးပြီ ဖြစ်ပါတယ်။ Tua lakah pau nam 83 tawh Lai Siangtho kitei khin ta hi. ကျွန်တော်တို့ တိတိကျကျတော့ ကျွန်တော် လိုက်ရှာကြည့်သေးတယ်။ New Testament ကို 1930 နှစ်မှာ ဘာသာပြန်တယ်တဲ့။ OT ကျတော့ 1990 ဟုတ်လားတော့ မသိဘူး။ မဟုတ်လောက်ဘူးထင်တယ်။ မဟုတ်လား ဟုတ်လား။ ဘယ်ခုနှစ်မှာလဲ ဆရာ။ 1915 က ဓမ္မဟောင်းလား ဓမ္မသစ်လား။ 1915 မှာ ဓမ္မ ဟုတ်ပြီနော်။ ဒီဟာက ကျွန်တော် ဘယ်မှာယူလဲဆိုတော့ Myanmar Bible Society 2024 မှာ ထုတ်ဝေတဲ့ စာအုပ်ထဲမှာ ကျွန်တော်ယူတာနော်။ ကျေးဇူးတင်တယ်။ သမ္မာကျမ်းစာကို ပြန်ကြည့်တဲ့အခါမှာ ကြိုတင် ဘယ်လိုဟောထားလဲဆိုတော့ အကောင်းနဲ့အဆိုး တတ်နိုင်ပွဲ စာမျက်နှာ 119 မှာ Kidona lianpi laimai 119 ah bang ci hiam cih leh, သမ္မာကျမ်းစာကို ရွံရှာမုန်းတီးကြပါတဲ့။ Lai Siangtho pen kimudah mahmah hi. ၎င်းကို ကမ္ဘာကနေ ပပျောက်သွားအောင် ကြိုးစားကြလိမ့်မယ်တဲ့။ Leitung pan a bei nading ah hanciam ding uh a, ကျမ်းစာဖတ်သောသူကို သေဒဏ်ပေးလိမ့်မယ်တဲ့။ Lai Siangtho simte hong sihdan pia ding hi ci. ကျမ်းစာကို တွေ့တဲ့အခါ မီးရှို့ကြလိမ့်မယ်တဲ့။ Lai Siangtho muhte haltum ding uh hi ci lai hi. သို့သော် ဘုရားရှင်က သမ္မာကျမ်းစာကို လုံးဝကာကွယ်တယ်။ လူတွေကလည်း အသက်ပေးပြီးမှ ကာကွယ်ကြတယ်တဲ့။ Ahi zongin ah mihingte in a nuntakna pia liangin hih Lai Siangtho pen kemcing uh hi. ကျွန်တော်တို့ ဒီမှာရှိတဲ့ ပရိသတ်များ တချို့တော့ သိကောင်းသိလိမ့်မယ်။ 1980 နှစ် ကျွန်တော် လေးတန်းရောက်ပြီ။ အဲ့ဒီအချိန်မှာ အိန္ဒိယပြည်လာတဲ့ သမ္မာကျမ်းစာ ဟီနိုကာ တစ်စီးလုံးကို တမူးမှာ အကုန်လုံး မီးရှို့ပစ်လိုက်တယ် အစိုးရ။ Ka tan li lai, 1982 kum in ah i Lai Siangtho bu India pan kipuasuk in ah Hindu mawtawpi a dim ah kipua pen Tamu ah kihaltum hi. အခုကျတော့ ဘုရားရှင်က အိမ်တိုင်း ကျမ်းစာ ပိုင်ဆိုင်ခွင့်ရှိလိမ့်မယ်။ လူတိုင်းဆီမှာ ကျမ်းစာပါကြတယ်။ ကျွန်တော်သိတယ်။ Ahi zongin ah tu nai le pen inn kim in ah mi kim in ah kinei ta hi. 15 ရာစုတုန်းကတော့ ကျမ်းစာကို ဘာသာပြန်လို့ သူအားလုံးကို မီးရှို့ကြတယ်ကွာ။ စဉ်းစားကြည့် ဘယ်လောက်ရက်စက်လဲ။ 15th century lai in ah hih Lai Siangtho pen kihal ngiat hi, kihaltum ngiat hi. တကယ့်ကို အသက်ပေးပြီးမှ ဘာသာစကား ကျမ်းစာကို ဘာသာပြန်တာ တွေ့ရမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Ina, amaute in ah, mite in ah ci lehang a nuntakna pia khit liang in ah Lai Siangtho hong tei uh hi. AD 538 ကနေ 1798 အတွင်းဆိုရင် နှစ်ပေါင်း 1260 ကြာတယ်။ အဲ့မှာ ကျမ်းစာကို လုံးဝဖျက်ဆီးပစ်လိုက်တယ် RC က။ AD 538 pan 1798, kum 1260 sung pen i Lai Siangtho kisusia hi. အာမုတ် 8 အခန်းငယ် 11, 12 ကို ဖတ်တဲ့အခါမှာ Amos a lian 8 neu 11, 12 sim tak ciangin ah, ဘုရားရှင်ရဲ့ သမ္မာကျမ်းစာဆိုရင် လူတိုင်း ဖတ်လို့မရတဲ့ချိန်၊ ဝယ်လို့မရတဲ့ချိန် ရောက်လာလိမ့်မယ်။ ခေါင်းပါးလိမ့်မယ်တဲ့။ Tua tak ah bang ci hiam cih leh, Lai Siangtho a kisim thei lo hun, a kileih thei lo hun hong tung ding hi na ci hi. ဒါကြောင့် သမ္မာကျမ်းစာကို အခု လက်ဝယ်မှာ ဖတ်နိုင်တဲ့အချိန်မှာ နေ့စဉ်ဖတ်ကြပါစို့။ Tua ahih manin ah i khut sungah Lai Siangtho om laitakin ah nisimin i sim ding thupi mahmah hi. ခရစ်ယာန်တွေက ကျမ်းစာကို ဖုန်းထဲမှာ လူတိုင်း ဖုန်းထဲမှာ ထားရတယ်။ Khristian a tamzaw in ah Lai Siangtho pen phone sungah kikoih hi. တကယ်တော့ ဖုန်းထဲမှာ ဖတ်တာနဲ့ ဒါထဲမှာ ဖတ်တာ မတူဘူးနော်။ Taktakin ci leng i phone a i sim le i sim pen kibang lo hi. ဖုန်းထဲမှာ ဖတ်တဲ့အခါမှာ လိုင်းဖွင့်တယ်နော်၊ တခြား Messenger လာတတ်တယ်၊ ကလင်းကလင်း လာတဲ့အခါမှာ အာရုံမပြုတော့ဘူး။ Phone a i sim ciangin ah lai hong le hang a tuamtuam hong lut ahih manin ah hoihtakin ah i lungsim ah lut thei lo hi. ကျွန်တော်အနေနဲ့ အားပေးချင်တယ်၊ ဖုန်းထဲမှာ မဖတ်နဲ့၊ ကျမ်းစာအုပ်ကို ပိုင်ဆိုင်ကြပါတဲ့။ ကျမ်းစာအုပ်ထဲမှာ ဖတ်ပါလို့။ Tua ahih manin ah phone bek ah nei kei un la, a Lai Siangtho bu in nei ngiat un cih အခုခေတ်မှာတော့ တော်တော် တိုးတက်နေပြီဆိုတော့ ဘုရားကျောင်းလာတဲ့အခါမှာ ဘာမှယူလာမယူလာတော့ ဖုန်းပဲယူလာကြတော့တယ်။ Tuhun pen kikhangto lua ahih manin ah biakinn paite bangmah ken kul lo, phone keng leng man ziau hi. ကျွန်တော်သူငယ်ချင်း ဆရာ Pastor ထူးမောင်တို့ ကျွန်တော်တို့ငယ်ငယ်တုန်းကဆိုရင် Seven Day တစ်ယောက်ဆိုရင်တော့ ကျမ်းစာအုပ်ရယ်၊ ဥပုသ်စာဖြေရယ်၊ သီချင်းစာအုပ်ရယ် သုံးအုပ်ကိုယူပြီးမှ ဘုရားကျောင်းလာရတာ။ Ko neu lai in ah Lai Siangtho bu tawh, labu tawh, lesson bu tawh, bu thum tawi in ah biakinn kipai ngiat hi. အခုကျ ဒါတွေမလိုတော့ဘူး။ ဖုန်းထဲမှာ အကုန်လုံးထည့်လိုက်တော့ ဖုန်းတစ်ခုပဲ ယူလာတော့တယ်။ Tun tua kisam nawn lo, i phone sungah a vek a koih leng lem ziau hi. သူ့ရဲ့ဆိုးကျိုးက ဘုရားကျောင်းထဲမှာ ဖုန်းဖွင့်ပြီး ကျမ်းစာဖတ်တဲ့အခါမှာ အာရုံက အခြားရောက်နေတယ်။ Tua ahih tak ciang biakinn ah Lai Siangtho sim nuam, lesson sim nuam, phone i lem teh, phone i hon teh, thu dang hong lut ta hi. ဒါကြောင့် အကောင်းဆုံးကတော့ သမ္မာကျမ်းစာအုပ်ကို စာအုပ်ယူလာတာ အကောင်းဆုံးဖြစ်ပါတယ်။ Tua ahih manin ah a bu a neih ngiat a ken ngiat pen thupi hi. ကျမ်းစာအုပ်၊ သမ္မာကျမ်းစာအုပ်ကို နေ့စဉ်ဖတ်သောသူသည် ဝိညာဉ်ရေးမှာ ကြီးထွားလာလိမ့်မယ်၊ ထွားကျိုင်းလာလိမ့်မယ်။ Nisim in ah Lai Siangtho simte pen kha lamah khang ngiat ding hi. ကျွန်တော်တို့က လောကအစာတော့ တစ်နေ့ကို သုံးခါစားတယ်။ Leitung an pen ni khat thum vei i ne hi. ဝိညာဉ်အစာကျတော့ တစ်ပတ်မှာ တစ်ခါတော့ မစားဘူး။ Kha an ciang a leuleu a, kal khat a khat vei zong ne lo. လောကခန္ဓာကိုယ်တော့ တဖြည်းဖြည်းဝလာပြီးမှ ဝိညာဉ်ကျတော့ ပိန်ပိန်ပိန်ပိန်သွားတယ်။ Hih pumpi pen thau semsem, gol semsem, hih i kha nuntakna pen gawng semsem, gawng semsem mawk hi. ဒါကြောင့် ဝိညာဉ်အစာ များများစားကြပါစို့ မိတ်ဆွေတို့။ Tua ahih manin ah sanggam tawh kha an tam theithei nek sawm ni. ဆာလံ 119 ခန်းငယ် 130 မှာ Late 119 neu 30 ah. သမ္မာကျမ်းစာသည် မလိမ္မာသောသူကို လိမ္မာစေတတ်၏တဲ့။ Lai Siangtho in mipil lote pilsak hi ci ngiat hi. သင့်ကလေး မလိမ္မာဘူးဆိုရင် ကျမ်းစာအားဖြင့် သူ့ကိုသွန်သင်ပေးပါ၊ လိမ္မာလာလိမ့်မယ်။ Na tate a pil kei leh Lai Siangtho simsak in, hong pil ding hi. ကျမ်းစာကို ဘယ်လိုဖတ်ရမလဲ။ တချို့က မဖတ်တတ်ဘူး၊ ဘယ်ကနေ စဖတ်မှန်း မသိဘူး။ Tua leh Lai Siangtho i sim ciang bangci sim ding, pawlkhatte in koici sim ding, koi pan pan ding cih thei lo hi. ဘယ်ကနေ စဖတ်၊ ဘယ်ဟာကို အရင်ဆုံးဖတ်ရမလဲ၊ ဘယ်ကျမ်းကို အရင်ဆုံးဖတ်ရမလဲဆိုတာ တချို့က မသိဘူး။ Koi sim masa pen ding cih a thei lo om uh hi. အဲဒီတော့ တချို့က ဘယ်လိုလဲ၊ အုံဖတ်နော်၊ အဲ့လိုဖတ်လိုက်တယ်။ Pawlkhatte in ah ci kam sung lawk ci in ah အဲ့လိုဖတ်တဲ့သူကို တနေ့ကျတော့ လူတစ်ယောက်က ကျမ်းစာဘယ်ကဖတ်မှန်းမသိလို့ အုံဖတ်နဲ့ လှန်ပြီးမှ အဲ့လိုထိုးတဲ့အခါမှာ မဿဲ 27 ခန်း 5 ကို သွားထိုးတယ်။ Khatvei lai in ah mi khat in ah Lai Siangtho koi pan sim ding, pan ding thei lo ahih manin ah ci in ah hong phuah ci in ah a kawk lian a leh Mate 27 neu 5 kawk kha lian hi. ငွေကိုယူ၍ ဆွဲကြိုးချသေလေ၏တဲ့။ A sum la in ah a kikhai lum hi cih sim kha lian hi. မကျေနပ်ဘူးဗျ။ နောက်တစ်ခါ အုံဖတ်ချင်း ပြန်ထိုးတယ်။ Tua leh hih bang Lai Siangtho ci a lungkim lo ahih ciang hoih kei ci in ah hi leuleu in ah. လုကာ 10:37 ကို သွားထိုးတယ်။ Luka lian 10 neu 37 kawk kha lian leuleu in ah. ထိုသို့ပြုလော့တဲ့။ Tua bangin hih in ci leuleu. ဟာ မကျေနပ်ဘူး။ နောက်တစ်ခါ သုံးခါ ပြန်ပြန် အုံဖတ် ပြန်လှန် ပြန်ထိုးတယ်။ A lungkim tuan lo ciang thum veina hih leuleu in ah, ahi a kawk lian a leh Johan 13 neu 27 kawk kha in ah. အလျင်အမြန်ပြုလော့တဲ့။ Manlangin hih in ci. ကျမ်းစာကို မဖတ်တော့ဘူး၊ ပိတ်ပြီးမှ ငွေကိုယူ၍ ဆွဲကြိုးချသေလော့တဲ့။ ထိုသို့ပြုလော့တဲ့၊ အလျင်အမြန်ပြုလော့ဆိုတာ မဖတ်တော့ဘူး။ Ciang amah zong a lungkim lo in ah Lai Siangtho khup ta, sim nawn lo in ah, sum la in ah kikhai lum in, tua bang hih in, manlang hih in ci bang ci in ah lungkim thei lo. ဒါကြောင့် မိတ်ဆွေတို့ ကျမ်းစာကိုလေ ဆုတောင်းပြီး ဖတ်ပါ။ Tua ahih manin ah Lai Siangtho pen thu nget khit ciang ah sim ding ahi. စိတ်နှလုံး အကြွင်းမဲ့နဲ့ ဖတ်ပါ။ Lungsim takpi tawh sim ding ahi. အမြင်အာရုံကို တခြားမှာ အကုန်လုံးထားပြီးမှ သီးသန့်ခန်းမှာ ဖတ်ရင် သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဘုရားက ကျွန်တော်တို့ ထိမှာဖြစ်ပါတယ်။ I lungsim khempeuh mate, dang khempeuh hemkhia in ah i sim tak ciang ah Kha Siangtho hopih pan ding hi. Dena dan ah kawk ziau a sim ding thei lo, kawk ziau a, lem ziau a i sim a leh pen. အခုန ဆံမံက ဖတ်သွားတယ်။ ယောရှု အခန်းကြီး 1 ခန်းငယ် 8 မှာ ထိုပညတ်ကျမ်း၌ ရေးထားသမျှအတိုင်းတဲ့ ကျင့်မည်ဟု စောင့်ရှောက်ခြင်းအလိုငှာ ကျမ်းစာကို မဖတ်ဘဲ မနေပါနဲ့တဲ့။ နေ့ညဉ့်မပြတ် ကြည့်ရှုဖတ်၍ ရမည်။ En ding, sim ding ci ngiat hi. Joshua lian 1 neu 8 ah. သူများ ဘယ်လို ကျမ်းစာဖတ်ကြည့် ကျမ်းစာ လေးငါးခုကို ယှဉ်ပြီး ဖတ်တယ်။ Mi pawlkhatte in ah Lai Siangtho sim ciang, Lai Siangtho bu nam li nam nga pen sim khawm uh hi. အခုလည်း ကျွန်တော် ကြော်ငြာဝင်တာတော့ မဟုတ်ဘူးနော်။ ဟိုဟာတစ်ခု မြန်မာ့စံမီကျမ်း၊ မြန်မာ့စံမီကျမ်းကို ဖတ်ကြည့်ပါ။ အရမ်းကောင်းတယ်။ ကျွန်တော် အသင်းတော် တော်တော်ကိုက်တယ်။ Hih Myanmar Sami Chan i cih tua pen sim leng pen i pawlpi tawh kituak mahmah hi. ကျမ်းစာကို ယှဉ်ပြီး ဖတ်ရင်တော့ ဝိညာဉ် တိုးတက်လာလိမ့်မယ်။ အသိတရား ပွ ပွားများလာလိမ့်မယ်။ Tua manin Lai Siangtho khat le khat mate simkak le hang i kha lam nuntakna kikhangto hi. ကျမ်းစာကို သေချာစွာ ကိုင်တွယ်ပါ၊ နေ့စဉ် ဖတ်ရှုပါ။ Lai Siangtho zahtak takin ah ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ i sim ding hi. ယောဟန် 1 ခန်းငယ် 1 ကနေ 3 ကို ဖတ်တဲ့အခါမှာ ကျမ်းစာသည် ယေရှု၊ ယေရှုသည် ကျမ်းစာဖြစ်တယ်။ Johan a lian 1 neu 3 ah bang ci hiam cih leh Lai Siangtho in ah Jesu hi a, Jesu in Lai Siangtho hi ci. ဒါ ယေရှုဖြစ်တယ်။ Hih pen Jesu hi. သမ္မာကျမ်းစာသည် ယေရှု၊ ယေရှုသည် ကျမ်းစာဖြစ်တယ်။ Lai Siangtho in Jesu hi a, Jesu zong Lai Siangtho hi. ဘုရားကျောင်းလာတဲ့အခါ ဘယ်နှစ်ယောက်များ ယေရှုကို ခေါ်လာလဲ။ Tua hi leh ဘယ်နှစ်ယောက် ယေရှုကို ယူလာလဲ။ Biakinn i pai ciang kua teng in Jesu keng i hiam? ဒါကြောင့် သမ္မာကျမ်းစာကို သေချာစွာ ရိုသေစွာ ကိုင်တွယ်ပါ။ Tua ahih manin ah Lai Siangtho pen zahtak takin tawi in, kem in. ကျွန်တော့်ဆရာကြီး ဒေါက်တာရန်အေး၊ ဆရာကြီးရန်အေးက အဲ့ဒါဟာကို သင်ပေးတဲ့အခါမှာ အခုချိန်ထိပဲ ကျမ်းစာအုပ်ကိုင်ရင် ဒီလိုပဲ အမြဲတမ်းကိုင်တယ်။ Ka siapipa Doctor Yan in zahtak takin tawi in hong ci ciang Lai Siangtho ka tawi ciang hih dan ka tawi den hi. သင်တို့ နှလုံးသားနဲ့ အနီးဆုံးမှာ ကိုင်ပါတဲ့။ Na lungtang tawh kinai penpen ah tawi un ci. ဘယ်တော့မှ ကျမ်းစာအုပ် ဒီလို မကိုင်ရဘူးနော်။ Nungah hih ci tawi ziauziau lo ding hi hang ci. အီးပေါက် ဘယ်လိုလုပ်မလဲ။ Na veih pai leh bang ci mawk ding. ဒီလိုလည်း ဘယ်တော့ မကိုင်နဲ့။ Hih dan zong hih kei un. ခါးအောက်ပိုင်းကို ဘယ်တော့မှ ကျမ်းစာ မကိုင်ရဘူး။ I kawng sang niamsak zaw lo ding. ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ သမ္မာကျမ်းစာသည် ယေရှု၊ ယေရှုသည် သမ္မာကျမ်းစာဖြစ်တယ်။ Bang hiam cih leh Lai Siangtho in Jesu hi a, Jesu in zong Lai Siangtho hi. ယေရှုကို သင့်ရဲ့ ခါးအောက်မှာ မရိုမသေ မထားပါနဲ့။ Tua ahih manin ah Jesu pen i kawng nuai siah khawngah zahtak lo a koih suk mawkmawk lo ding hi hang. ခရစ်ယာန်ပညာရေး စာမျက်နှာ 297 သို့မဟုတ် အသင်းတော်ဩဝါဒစာ စာမျက်နှာ 251 မှာ ဘယ်လိုရေးထားလဲဆိုတော့ Pawlpi thu lamlak laimai သမ္မာကျမ်းစာကို ရိုသေရမည်တဲ့။ Lai Siangtho zahtak in. သတိမဲ့စွာ မကိုင်မတွယ်ရတဲ့။ Simmawh bawl mawkmawk ken. ပုံနှိပ်ထားတဲ့ စာအုပ်များကို ရိုသေစွာ ကိုင်ပါတဲ့။ Zahtak bawl in, limtakin tawi in. နမော်နမဲလည်း မထားပါနဲ့တဲ့။ Hih mawkmawk ken ci. အလေးမထားဘဲ ကိုင်တွယ်ခြင်းလည်း မပြုပါနဲ့။ ဟိုထိပ်ကနေ အဲ့လိုမျိုး ကိုင်တာတို့ အဲ့လိုမျိုး မပြုပါနဲ့တဲ့။ Zahtak lo bawl in ah mate hih thopthop kei in. ဘယ်သောအခါမျှ ကျမ်းစာကို အပြောင်အပျက် ဟာသအနေဖြင့် ဘယ်အခါမျှ မကိုးကားပါနဲ့တဲ့။ Cikmah cikmah hun in ah Lai Siangtho pen ciamnuihna in ah zang kha ken. ဘုရားသခင် စကားတော်ရှိသမျှသည် စင်ကြယ်၏။ Bang hang hiam cih leh Pasian kammal in ah siangtho hi. ဒါကြောင့် သမ္မာကျမ်းစာကိုလေ သင့်အိမ်မှာ အကောင်းဆုံးနေရာမှာ ထားပါ။ စာအုပ်အားလုံးရဲ့ အပေါ်ဆုံးမှာ ထားပါ။ Tua ahih manin ah na inn ah na Lai Siangtho pen a hoih penpen mun ah laibu dang khempeuh a tungah koih hamtang in. သင့်ရဲ့ဖုန်းကို ကျမ်းစာအုပ်အပေါ် ဘယ်တော့မှ မတင်နဲ့။ Na phone zong Lai Siangtho tungah koih ngei ken. ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ဖုန်းဆိုတာက handset ဆိုတာက အထဲမှာ အစုံ မကောင်းတဲ့အရာလည်းရှိတယ်၊ ကောင်းတဲ့အရာရှိတယ်။ အဲ့ဒီအရာကို သမ္မာကျမ်းစာအုပ်ပေါ်မှာ ဘယ်တော့မှ မတင်ပါနဲ့။ Bang hang hiam cih leh phone sungah a hoih zong om, a hoih lo zong om, Lai Siangtho tungah koih ding kilawm lo hi. စာအုပ်အားလုံးရဲ့ အပေါ်ဆုံးမှာ တင်ပါ။ Laibu khempeuh i a tung penpen ah koih ding hi. သင့်အိမ်မှာ အမွန်မြတ်ဆုံးသောနေရာမှာ ထားပါ။ Na inn sungah a hoih penpen, a siangtho penpen mun ah koih in. ဗုဒ္ဓဘာသာအိမ်ကို ပြန်ကြည့်၊ ဗုဒ္ဓဘာသာအိမ်ကို ကြည့်တဲ့အခါမှာ ဘုရားစင်ရှိတယ်။ အဲ့ဒီဘုရားစင်မှာပဲ အသန့်ရှင်းဆုံးအရာကို သူတို့ထားတယ်။ Buddhist te inn ah i pai tak ciangin amau Pasian tau nei in ah, a Pasian tau mai-ah Lai Siangtho koih. ဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့ ခရစ်ယာန်မှာလည်း စာအုပ်စင် သို့မဟုတ် စားပွဲပေါ်မှာ အမြဲတမ်း အကောင်းဆုံးနေရာမှာ သမ္မာကျမ်းစာကို ထားပါ။ Tua ahih manin inn ah sabuaite ah a hoih penpen mun ah Lai Siangtho koih ding hi. အခု ကျွန်တော် ပုံထဲ ပြန်ကြည့်ပါဦး။ သမ္မာကျမ်းစာနဲ့ ဖုန်းကို ဘယ်ဟာ ဦးစားပေး ပိုပေးလဲ။ Eite in ah Lai Siangtho le phone koi thupi sak zaw hia le? ဟိုမှာ ဖုန်းက ကျမ်းစာကို ဓားနဲ့ ထိုးတော့မယ်။ ဖုန်းက အားပိုရှိတယ်။ ကျမ်းစာက အားငယ်နေတယ်။ Hih takah a lim ah en le hang pen phone in ah Lai Siangtho pen dawt lup sawm hi. ကျွန်တော်တို့ ခရစ်ယာန်သက်တာမှာ သမ္မာကျမ်းစာကို ဒီလိုမျိုး ဆက်ဆံသလား။ I tapidaw nuntakna i Lai Siangtho hih dan a i hih kha မလုပ်ပါနဲ့ မိတ်ဆွေတို့။ သမ္မာကျမ်းစာသည် ယေရှု အရာအားလုံးရဲ့အပေါ်မှာ အရာခပ်သိမ်းရဲ့ ဦးစားပေးအခံရဆုံးသော သမ္မာကျမ်းစာ ဖြစ်ပါစေ။ Tua ahih manin ah Lai Siangtho pen i thupi sak penpen hi ding hi hang. ဘုရားသခင်ကိုယ်တိုင်က ကျွန်တော်တို့အားလုံးကို ထာဝရအချစ်နဲ့ ချစ်တဲ့စာအုပ် ဖြစ်ပါတယ်။ Hih Lai Siangtho pen it tawp lo Pasian hong itna laibu ahi hi. ဘယ်တော့မှ မပြောင်းလဲတဲ့ ဘုရားရှင်ရဲ့ နှုတ်ကပတ် သမ္မာကျမ်းစာ ဖြစ်ပါတယ်။ Kikhel ngei lo Pasian kammal hi. ကျွန်တော်ကို ဖခမည်းတော်နဲ့ အမြဲတမ်း အဆက်အသွယ်ပေးတာက သမ္မာကျမ်းစာ ဖြစ်ပါတယ် မိတ်ဆွေတို့။ Pa Pasian tawh kizomsak Lai Siangtho hi. လောကကြီးမှာ ဘယ်လောက်ပဲ ဒါတွေ ပြောင်းလဲနေပါစေ၊ လူတွေလည်း ပြောင်းလဲနေပါစေ၊ ဘယ်တော့မှ မပြောင်းလဲဘဲ အချစ်နဲ့ မေတ္တာနဲ့ ကျွန်တော်ကို ဘုရားရှင်က သမ္မာကျမ်းစာအဖြစ် ချစ်နေပါတယ်။ Hih leitungah kikhelna vive ahi zongin ah Pasian in ah kikhel ngei lo itna tawh hong itna laibu ahi hi. နှုတ်ကပတ်တော်သည် ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ခွန်အားဖြစ်တယ်။ Hih Lai Siangtho pen eite i thahatna hi. ဝန်လေးပင်ပန်းသောသူအပေါင်းတို့၊ ငါ့ထံသို့ လာကြလော့။ ငါသည် ချမ်းသာပေးမည်ဆိုပြီး သမ္မာကျမ်းစာက ကျွန်တော်တို့ ဖိတ်ခေါ်နေတယ်။ A gim mite ka kiang pai un, tawldamna hong pia ning, Lai Siangtho in ci hi. မောရှေကို စကား အထစ်အထစ်နဲ့ ပြောတဲ့အခါမှာ ဘုရားရှင်ရဲ့ ကျွန်တော် မလုပ်တတ်ဘူး။ သူငြင်းတယ်။ ဒါပေမဲ့ သမ္မာကျမ်းစာနဲ့ တွေ့တဲ့အခါမှာ ဘုရားရှင်သည် နှုတ်သတ္တိနှင့် ပြည့်စုံသော၊ မောရှေသည် နှုတ်သတ္တိနှင့် ပြည့်စုံသော ပုဂ္ဂိုလ် ဖြစ်လာတယ်။ သမ္မာကျမ်းစာ ခွန်အား ဖြစ်ပါတယ်။ Moses in ah nidang ahih leh pau awk in ah, ahi zongin ah hih Lai Siangtho tawh kimuh tak ciang, sim tak ciang ah Pasian in ah thugen siamna pia hi. ကင်းထောက်ကို ပြန်ကြည့်တဲ့အခါမှာ ဘုရားရှင် ကင်းထောက်ကို ခေါ်တဲ့အခါမှာ ကျွန်တော် မိသားစုအားလုံးထဲမှာ ကျွန်တော်က အညံ့ဆုံးပါ၊ စကားလည်း မပြောတတ်ဘူး။ သူငြင်းတယ်။ သို့သော်ငြားလည်းပဲ သမ္မာကျမ်းစာနဲ့ တွေ့တဲ့အခါမှာ၊ သမ္မာတရား နှုတ်ကပတ်တော်နဲ့ တွေ့တဲ့အခါမှာ သူသည် အအောင်မြင်ဆုံးသော ပုဂ္ဂိုလ် ဖြစ်လာတယ် မိတ်ဆွေတို့။ Gideon nuntakna i ciangin ah a innkuan sungah Topa kiang a neu pen, a hat lo pen hi ing ci hi. Ahi zongin hih Lai Siangtho kimuh ciangin ah a gualzo pa hong suak hi. သမ္မာကျမ်းစာသည် ကျွန်တော်တို့ကို ခွန်အားသတ္တိကို ပေးတဲ့ သမ္မာကျမ်းစာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဘုရားစာ ဖြစ်ပါတယ်။ Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho in eite thahatna, gualzawhna hong pia laibu ahi hi. ယာကုပ်ရေတွင်းထဲမှာ တွေ့ဆုံနေတဲ့ မိန်းကလေး ရှမာရိအမျိုးသမီးနဲ့ သခင်ယေရှု စကားပြောတဲ့အခါမှာ Jakob tuikhuk gei-ah Jesu hih Samari numei tawh hong kimuh tak ciangin, အဲ့ဒီမိန်းကလေးက မကောင်းတဲ့မိန်းကလေး၊ သူများနဲ့ စကားပြောလို့မရတဲ့ အင်မတန်မှ အရှက်ကြီးတဲ့ မိန်းကလေး ဖြစ်ပါတယ်။ Tua numei in ci leng pen numei hoih lo, mi tawh a kiho mawkmawk lo. ရေလာခပ်တာတောင်မှ သူများမမြင်အောင်၊ ရေခပ်တယ်ဆိုတာ မနက်ခင်း သို့မဟုတ် ညနေမှ ခပ်ရတာ။ သူကတော့ နေ့ခင်းမှ လာခပ်တာ ဖြစ်ပါတယ်။ Tui hong tawi nangawn pen kuama pai loh hun, kuama tui tawi loh hun sun in hong pai hi. ဒီလောက် အရှက်ကြီးတဲ့ မိန်းကလေးဟာဆိုရင် Hih zah a mate a zum သခင်ယေရှုဖြစ်တဲ့ သမ္မာတရားနဲ့ တွေ့တဲ့အခါမှာ Jesu ahi thuman thutak tawh hong kimuh tak ciangin ah, လာကြပါ၊ လာကြပါ၊ ငါ သခင်ယေရှုကို တွေ့ပြီ၊ ကယ်တင်ရှင်ကို တွေ့ပြီဆိုပြီး တစ်မြို့လုံးကို ခရစ်တော်ထံ ခေါ်လာနိုင်တဲ့ ရဲစွမ်းသတ္တိ သူ့မှာ ရှိလာတာ ဖြစ်ပါတယ်။ Hong pai un, Jesu ka mu ta hi, ci-in a khuapih teng sam in ah, hangsan takin ah mi teng Jesu kiangah hong paipih hi. သမ္မာကျမ်းစာဆိုတဲ့ သခင်ယေရှုသည် 12 နှစ်တာ သွန်သင်ခြင်းခံရသော မိန်းကလေးကိုတောင်မှ မိနစ်စက္ကန့်ပိုင်းမှာ ပြန်လည်နေကောင်းစေသော တန်ခိုးရှိတယ်။ Bek tham lo in ah, kum 12 tawntung siluang natna a nei numeinu zong Jesu tawh kimuh ciang dam hi. သေသောသူကိုတောင်မှ ပြန်လည်ရှင်ပြန်ထမြောက်စေနိုင်တဲ့ တန်ခိုးရှိပါတယ်။ Bek tham lo in ah Lai Siangtho in ah misite nangawn hih kiksak thei ding vangliatna nei hi. အားကိုးရာမဲ့ စိတ်ဓာတ်ကျတဲ့အခါမှာ သမ္မာတရား၊ သမ္မာကျမ်းစာကို ဖတ်ရှုပါ။ ယေရှုကို စကားပြောပါ။ ခွန်အား ပြန်လည်ရရှိလာမှာ ဖြစ်ပါတယ် မိတ်ဆွေတို့။ Lungleng khuangai thanem lungkiat na om tak ciang ah hih Lai Siangtho sim in, na thahat pelmawh ding hi. ကမ္ဘာမှာ စာအုပ်တွေ အများကြီး ထုတ်ဝေကြတယ်။ Leitung laibu tampi kibawl a, သို့သော်ငြားလည်းပဲ လစဉ် နှစ်စဉ် ထုတ်တဲ့ စာအုပ်အားလုံးဆိုရင် လူတိုင်းနဲ့ သဟဇာတ ဖြစ်ချင်မှဖြစ်မယ်။ လူတိုင်းအတွက် မကောင်းတာလည်း ရှိကောင်းရှိလိမ့်မယ်။ Tua kibawlte pen mi kim tawh kituak thei zong kituak lo thei hi. ဒါပေမဲ့ သမ္မာတရား၊ သမ္မာကျမ်းစာသည် ဘယ်တော့မှ ဒဲ့မအောက်တဲ့ ကမ္ဘာ့နံပါတ် 1 အကောင်းဆုံးသော စာအုပ် ဖြစ်ပါတယ်။ Ahi zongin ah hih Lai Siangtho pen cikmah a tul thei lo ဒါကြောင့် laibu ahi hi. မိတ်ဆွေ ဒီနေ့ ကျွန်တော် အားပေးချင်တာကတော့ သမ္မာကျမ်းစာသည် ယေရှု၊ ယေရှုသည် သမ္မာကျမ်းစာ ဖြစ်တယ်။ ယေရှုကို အမြဲတမ်း ပိုင်ဆိုင်ကြပါစို့။ Tua ahih manin ah tuni in kong gen nop pen hih pen Lai Siangtho pen Jesu hi a, Jesu zong Lai Siangtho hi. ခရီးသွားတဲ့အခါမှာသော်လည်းကောင်း၊ တစ်နေရာ ကြုံတဲ့အခါမှာသော် ဘယ်တော့မှ မကောင်းအောင် မအုန်းပါနဲ့။ Khualzin ciang khat veivei ciangah lukham in khawng in ah nei mawkmawk ken. ကိုင်တဲ့အခါမှာလည်း ခုနပြောသလို မရိုမသေမဟုတ်ဘဲနဲ့ နှလုံးသားနဲ့ အနီးဆုံးမှာ ထားကြပါစို့။ I tawi tak ciang zong i lungtang tawh kinai penpen in ah zahtak huai takin ah tawi ding hi hang. ဒါဝိဒ်မင်းကြီးကတော့ ဘယ်လောက်ထိပြောလဲဆိုတော့ ဆာလံ 119 ခန်း 72 မှာ Late 119 neu 72 ah David in bang ci hiam cih leh, နှုတ်တော်ထွက် တရားတော်သည် ရွှေငွေ အထောင်အသောင်းထက်မက ကျွန်တော်၌ သာ၍ ကောင်းပါ၏။ Topa kammal in ngun le kham tul tampite sang manpha zaw hi na ci liang hi. ကျွန်တော်တို့ ရှာဖွေနေတဲ့ပိုက်ဆံ၊ ကျွန်တော်တို့ လိုချင်တဲ့ပိုက်ဆံ၊ ငွေရေးကြေးရေး အားလုံးထက် အထက်မှာရှိတဲ့ ဘုရားရှင်ရဲ့ သမ္မာကျမ်းစာ ဖြစ်ပါတယ်။ Tuni a i zon ngun le kham sum le paite sangin ah a tungah a manpha zaw tham i Lai Siangtho ahi hi. လောကမှာ ဘယ်လို အသက်ရှင်ရမလဲဆိုတာ ကျမ်းစာထဲမှာ ရေးထားတယ်။ Hih leitung bangci nuntak ding cih Lai Siangtho hong hilh hi. လူက ဘယ်က ဖြစ်လာဆိုတာ ကျမ်းစာထဲမှာ ရေးထားတယ်။ Mihing koi pan piang cih Lai Siangtho hong hilh hi. သေရင် ဘယ်သွားမယ်ဆိုတာ ကျမ်းစာထဲမှာ ရေးထားတယ်။ I sih khit ciang koi pai ding cih Lai Siangtho sungah kigelh hi. ဒါကြောင့် အစ အလယ် အဆုံး လူ့အသက်တာတစ်ခုလုံးကို ပိုင်ဆိုင်တဲ့ သမ္မာကျမ်းစာ ဖြစ်ပါတယ်။ Tua hi a mihingte kipan a lai tawp dong a nei hong hilh Lai Siangtho ahi hi. ထာဝရကောင်းကင်နိုင်ငံ ရွှေပြည်တော်ထိကို ပို့ဆောင်ပေးတဲ့ သမ္မာကျမ်းစာ ဖြစ်ပါတယ်။ Vankham khuapi hong puak Lai Siangtho ahi hi. ဒါကြောင့် သမ္မာကျမ်းစာကို နေ့စဉ် ဖတ်၊ ရွတ်၊ ကြည့်ရှု၊ နားထောင်ရင် အောင်မြင်ခြင်းရမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Tua hi manin hih Lai Siangtho pen nisim in en ding, sim ding, lon ngah ngiat ding hi hang. သင်တို့အားလုံးကို ဘုရားကောင်းချီးပေးပါစေ။ Vekpi Topa'n thupha pia ciat ta hen. ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Guai, huan sau hia le, tom a le. Pawlkhatte a dingin hun hong gen ta kibang mah te tom mahmah. Zaknop cihna hi, kiging mahmah cihna maw. Hun tom zatte kiging mahmah cihna hi ei. Lungdam hang ei, i vekpi in zong kha lamah thahatna nei dingin hong lamen ing ei. Na tu kal sungah, i sum, a tu, tunipi a sumpi ngah zah ci ni maw. Tuate le maikal a dingin hun gelhnate hong sim ning maw. Na i sumpite pen Sabbath School ah 351 hi in, sun sumpi pen 462, 11 pen 10240, lungdam sumpi 80, pawl lutna 90, lesson man 90, lawmbawm 2238 hi in, a vekpi kawm in 13651 hi. Tua ciangin, mai hun gelna maw, hong sim ning maw. Hun duk dingin Pa Lian Tawng, lamakai Pa Mung maw, tua ciangin khukdin thungen Pastor Thang Lun Mung, sumpi hanthawn Pa Zam Suan Mang, sermon Pastor Lian Pu maw, Sia Pau Pi pa hi in, tua bang teng hi maw, mai hun a zong bang, nekkhop khiselna om ding ahih manin maw, a kawm a tek tu kal sung, kiging ni maw, kiging ni in, nidang sang a zong thungen hat zaw ni in, kipuahpha ni cih zong gen nuam ing ei. Hi in tu in tawpna la ding sak ni in, tawpna la hong makaihsak dingin Pa Mung maw. I din lamin Topa min phatna nei khawm hi ni. Tapidaw i mu nawn kei, mihing a na sep thei lai seng, zep in ding mawk ding maw, Topa in thu hong pia leh, pai in sem, pai in sem ding kipahhuai. Pai ni, pai in zong, pai in zong, a mangte gu, a mangte gu, khuamialna, khuamialna sung maw nei ni. Tua pawi-a hong paipih in. ဆုတောင်းရအောင်။ ဟာလေလုယာ။ ကောင်းကင်ဘုံရှင်၊ မေတ္တာတော်ရှင် ဖခင်သခင်၊ ဒီနေ့ ကိုယ်တော်ရှင် သန့်ရှင်းသော ဥပုသ်နေ့အတွက် အထူး ကိုယ်တော်ရှင်ကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ အထူးသဖြင့် ဒီနေ့ ကိုယ်တော်ရှင်ကို ရှိခိုးတဲ့အခါမှာ ကြားနာခဲ့သော သတင်းစကားအတိုင်း သမ္မာကျမ်းစာသည် ယေရှု၊ ယေရှုသည် သမ္မာကျမ်းစာ ဖြစ်ပါတယ်။ ယေရှုဘုရားသည် ကျွန်တော်တို့အားလုံးကို နှစ်စဉ် ခွန်အားပေးသော ဘုရားဖြစ်ပါတယ်။ ဒီနေ့ ကျမ်းစာလာသည့်အတိုင်းပဲ ကျွန်တော်တို့အားလုံးသည် ကိုယ်တော်ရှင် သမ္မာကျမ်းစာနဲ့ အမြဲတမ်း မွေးလောင်သောသူများ၊ နှစ်စဉ် ဖတ်ရှုလျက် ဝိညာဉ်ရေး ကြီးထွားသောသူများ ဖြစ်စေဖို့ရန် အထူး ကောင်းချီးပေးတော်မူပါ။ ကြားနာသောသူအားလုံးအတွက် ဝိညာဉ်ခွန်အား တည်ဆောက်ခြင်း ဖြစ်စေတော်မူပါ။ ဒီအသင်းတော်ကိုလည်း ဆက်လက် ပို့ဆောင်ပေးတော်မူပါ။ လက်တော် ဆက်လက် ပို့ဆောင်တော်မူပါ။ ကောင်းချီးပေးတော်မူပါ။ မကောင်းတဲ့ operation ဘေး၊ မကောင်းတဲ့ ရဲဘေး၊ မကောင်းတဲ့ သူခိုးဓားပြဘေးမှာလည်း ဤပရိသတ်များအားလုံး၊ အသင်းသားများအားလုံးကို ကာကွယ်စောင့်ရှောက်ပေးတော်မူပါ။ ကိုယ်တော်ရှင် ဘုန်းတော်ကို ထင်ရှားစေသော အသင်းတော် ဖြစ်စေတော်မူပါ။ ဤကွာလာလမ်ပူမက ဤမလေးရှား တစ်နိုင်ငံလုံးကို ကိုယ်တော်ရှင် အလင်းတရားကို ထွန်းလင်းစေသော အသင်းတော် ဖြစ်စေတော်မူပါ။ သင်းဦးဆရာကစ သင်းလူကြီးများအားလုံး၊ ပရိသတ်များအားလုံးကိုလည်း အထူးကောင်းချီးပေးလျက်၊ ကိုယ်တော်ရှင်ဘုရား ကြွလာတဲ့အခါမှာ ပျက်စီးခြင်းသို့မရောက်၊ ထာဝရကယ်တင်ခြင်း ရရှိသော သားသမီးများအားလုံး ဖြစ်ဖို့ရန် ကောင်းချီးပေးပါမည်အကြောင်း ယေရှုမဟာနာမတော် အမည်ဖြင့် အဆုံးသတ် ဆုတောင်းပါ၏ ထာဝရမြတ်စွာဘုရားသခင်။ အာမင်။